So this begins our journey. การเจอนี่เริ่มแล้วนะคะ This becomes telepathic. การสื่อสารทางจิตเริ่มขึ้น This is a pure form of communication between the atmas, the white core of the being that is the spherical being, like you would see there, and each other. Because this is what we really look like that's running the body you have. เป็นการสื่อสารตรงนะคะระหว่าง core energy ระหว่าง atma กับ atma นะคะซึ่งเป็นร่างกายที่แท้จริงและเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราแต่ละคน This is what should be most clearly understood by all of you, that this is what we really are. In a normal state, before being on this earth, you would have known this without hesitation. นี่เป็นสิ่งที่เราทุกคนในที่นี้ควรจะรู้กันดีแล้วนะคะว่าตัวเราที่แท้จริงก็คือเป็น atma นะคะก่อนที่จะมามีชีวิตอยู่บนโลกนี้อีก And what is done to people before they're born here goes back into Galactic Alliance history, a history you were made to forget. สิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกของเราตอนนี้นะคะต้องย้อนหลังกลับไปประวัติศาสตร์ของกาแล็กติกซึ่งพวกเราลืมไปหมดแล้ว We were all made to forget it, myself included. พวกเราทุกคนถูกทำให้ลืมสกอตเองก็เช่นกัน I had to do many things I don't disclose to people on earth through most of this life in order to begin this work after I was 60 years old. สกอตต้องทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะโดยไม่เปิดเผยความจริงให้กับคนบนโลกนี้นะคะจนถึงเวลาที่พร้อมหลังจากอายุ 60 ปี This work is being done to make it easier for all of you to remember and to recall who and what you are and not have to go through the difficult road I went down to get there. งานที่สกอตทำนะคะเป็นการเตรียมการให้พวกเราทุกคนได้ผ่านได้ทำให้พวกเราจดจำตัวตนที่เราลืมมันไปนะคะโดยที่ไม่ต้องผ่านเส้นทางยากลำบากเหมือนกับสกอต When you know what's in a primary implant and you are aware of what is contained in it, it no longer has much influence on your life and your higher faculties begin to awaken. เมื่อเรารู้ว่ามีอะไรอยู่ในตัว primary implant นะคะมันก็จะส่งผลกระทบกับเราได้น้อยลงและเราก็จะเริ่มจดจำแล้วความสามารถเราก็จะกลับมา Removing secondary implants gets certain blocks out of the way so that you can be prepared to be courageous enough to go and look into what is inside a primary implant. การ remove เอา secondary implant ออกนะคะเหมือนกับเป็นตัวเอาตัวบล็อกออกไปก่อนนะคะเพื่อให้เราเตรียมตัวเพื่อจะไปเผชิญหน้ากับตัว primary implant The beings that I will introduce to you once we are outside of Earth's negatively impacted atmosphere will continue to work with you every night if you ask them to. being ที่สกอตแนะนำให้พวกเรารู้จักนะคะพวกเขาจะเป็นคนมาช่วยพวกเราทุกคืนที่นอกบรรยากาศโลกเวลาที่เราหลับในตอนกลางคืนทุกคืน They do not invade your privacy. They're not like psychic invaders. They won't telepathically intrude upon you. But when you ask them for assistance, they will be in a pure form of communication to assist you. พวกเขานะคะหมายถึง being นะคะพวกเขาไม่เข้ามายุ่งเรื่องส่วนตัวของพวกเรานะคะแต่ว่าพวกเขาจะเข้ามาช่วยเราในการสื่อสารทางตรงระหว่างจิตกับจิตถ้าหากพวกเรามีการร้องขอ Remember, these are beings just like you, but they were never born on Earth. They don't have subconscious minds, and they don't have implants. They're the best people to assist you. being นี้นะคะก็ต่างดาวก็เหมือนกับพวกเราทุกคนนะคะเพียงแต่ว่าพวกเขาไม่ได้เกิดบนโลกใบนี้พวกเขาไม่มีจิตใต้สำนึกแต่พวกเขาไม่เคยถูกฝังด้วย implant ดังนั้นพวกเขาเป็นบุคคลที่ดีที่สุดที่จะช่วยพวกเรา This is not about implant removal. This journey is to go much further, out into space, into other worlds, into higher dimensions, and up above the void that people know of in Thailand and certain esoteric groups know of and call the void. We're going much higher than that. การออกเจอร์นี้ครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการ remove implant นะคะแต่ว่าเป็นการพาไปยังดาวต่างๆมิติต่างๆและเลยขึ้นไปเหนือดินแดนของความว่างที่คนไทยก็รู้จักกันดีนะคะเราไปขึ้นเหนือจากดินแดนความว่างนั้นขึ้นไป It was my privilege to introduce two couples from other worlds to all of you, Shantial and Tonaltial, Dantam and Lamtian. ก็ได้รับโอกาสพิเศษนี้นะคะที่ได้แนะนำให้ค
คนบนโลกได้รู้จักคู่สองคู่นะคะก็คือชอนชิลทูโนชิลและดอนเทียมแลนเทียม They are names you can call on, male and female. They appear to be about 36, long hair to their shoulders, very beautiful, very handsome, about 36. พวกเขาทั้งคู่เนี่ยนะคะหมายถึงทั้งสองคู่เราสามารถจะเรียกให้พวกเขาเข้ามาช่วยเหลือพวกเราได้นะคะโดยที่พวกเขาทั้งคู่ทั้งสวยทั้งหล่อนะคะอายุประมาณ36ปี There are many other couples in the Galactic Alliance and that work with master teachers to assist all of you. A man and a woman, generally a couple, is assigned to each person. มีจริงๆแล้วมีคู่อีกหลายคู่นะคะที่มาจากพันธมิตรกาแล็กติกที่ทำงานร่วมกับ Master Being ต่างๆซึ่งพวกเขาจะมาคอยให้ความช่วยเหลือพวกเรา They work exclusively for a time with each one of you. They cannot be influenced from people on earth. They cannot be controlled. They cannot be manipulated by any negative nature. So they can really be of great benefit to you. พวกเขานะคะจะเข้ามาช่วยเหลือพวกเราอย่างเต็มที่นะคะโดยที่ไม่มีส่วนอื่นๆเกี่ยวกับทางโลกไปเกี่ยวข้องหรือไปกดดันหรือควบคุมอะไรพวกเขาได้ดังนั้นสิ่งที่พวกเขาช่วยเราก็เพื่อประโยชน์ของพวกเราเอง It's important that you, unless you're very advanced, close your eyes in order to begin to see what it is that's being shown to you. มันเป็นเรื่องสำคัญนะคะที่เราควรจะหลับตานอกจากว่าเราจะมีความสามารถมากๆนะคะที่จะสามารถเห็นสิ่งที่พวกเขาแสดงให้พวกเราเห็นได้ This is because when you close your outer eyes, all light coming from the atmosphere of Earth, which has recorded every negative thing in it that's ever happened, that gets shut off and an inner vision begins to open up. เหตุผลที่เราหลับตานะคะเพราะเราหลับตาแสงต่างๆสิ่งรบกวนต่างๆจากโลกภายนอกหรือถูกปิดและตาในนะคะก็คือจะถูกเปิดขึ้นมา The inner vision that opens up is not your physical eyes. It's what you see with into the grand multidimensional creation. The Atma can see into this. Physical eyes on earth cannot. สิ่งที่เราเห็นต่างๆเมื่อเราหลับตาเป็นการเห็นจากแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราที่เห็นได้จากทุกมิตินะคะซึ่งดวงตาเนื้อของเราไม่สามารถเห็นได้ This takes a little courage and a little self-discipline so that you can begin to awaken things you were made to forget. It's very simple. ต้องใช้ความกล้าและความมีวินัยนะคะเราถึงจะปลุกตัวเราให้ตื่น I take it all of you have voluntarily decided to go on this journey to be of benefit to yourself and all life. สกอตเองนะคะก็จะพาพวกเราในการออกครั้งนี้นะคะด้วยความเต็มใจเพื่อไปอย่างชีวิตต่างๆที่พวกเราเคยลืมไว้ที่เคยลืมเอาไว้แล้ว My purpose for conducting these journeys, guiding them, is to help you have primary and secondary implants, if you still have them, turned off by these beings. They will turn them off and keep them off with your sleeping body when we go on this journey outside of Earth's atmosphere. จุดประสงค์ของการพาทุกคนออกเจอร์นี่ครั้งนี้ของสกอตนะคะก็เพื่อให้ทุกคนในการออกเจอร์นี่โดยมีbeingต่างๆช่วยปิดถ้าบางคนยังไม่ได้ถ้าบางคนยังมีตัว secondary implant อยู่นะคะแล้วก็ตัว primary implant จะถูกปิดลงในการออกเจอร์นี่เพื่อเราได้มีประสบการณ์และจดจำได้ This means that fear of the present and future will not be part of your experience. หมายความว่าความกลัวจากปัจจุบันและอนาคตนะคะจะไม่มีผลกับการออกเจอร์นี่ครั้งทำอะไรในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้ไม่ได้ The truth is, no being, no Atma can remember anything of a higher nature or remember how to see their way around the grand dimensional creation, carrying fear with them. The two don't mix. ความจริงก็คือนะคะไม่มี being คนไหนหรืออาตมาไหนนะคะที่สามารถจะสำรวจท่องเที่ยวไปในจักรวาลมิติต่างๆได้โดยที่ยังมีความกลัวอยู่เพราะความกลัวกับการตื่นรู้เนี่ยมันไปด้วยกันไม่ได้ Any kind of fear, particularly subconsciously motivated fear, must be turned off before we begin the journey. This is done for you. It's part of the service. ความกลัวหรือจิตใต้สำนึกของความกลัวจะต้องถูกปิดนะคะในการออกเจอร์นี่ดังนั้นbeing ต่างๆเขาเข้ามาปิดให้ก็คือมาช่วยพวกเรานั่นเอง Dantium and Lamtium are standing around myself. ดันเทียมกับแลม Shantiel and Tonaltiel are standing beside Perry at this point.
จอห์นเทียมกับลันเทียมยืนอยู่ข้างๆสกอตตอนนี้นะคะส่วนชอนทิลโทนทิลอยู่กับแพรรี่ There is another man and woman equally qualified, just as advanced, standing beside each one of you, right where you are. They are in a pure human appearing energy body. It is not made of atoms or molecules. และมีคู่สามีภรรยาหรือคู่อีกหนึ่งคู่นะคะยืนกับทุกคนณเวลานี้ทุกคนนะคะโดยพวกเขามีร่างกายเป็นทางพลังงานไม่ได้ DNA หรือไม่มีโมเลกุล You will not be able to see them with physical eyes. Physical eyes cannot see that high a frequency. ดวงตาของเราไม่สามารถจะเห็นพวกเขาได้นะคะเพราะว่าความถี่สูงไม่พอ Physical human eyes see a very small band of light frequency, a tiny fraction of what's out there. ตาของเรามีขีดจำกัดในการมองเห็นความถี่นะคะ Let's use the word imagination. When you imagine something, this is not coming from your brain. เมื่อเราคิดหรือจินตนาการนะคะสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากในสมอง No one imagines anything from the brain. ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวนะคะที่คิดหรือจินตนาการจากสมอง The human brain has no faculty within it to imagine anything. There's no motion picture camera projecting images on a movie screen in your brain. ในสมองของเราไม่มีระบบหรือฟังก์ชันในการทำงานที่จะมีภาพนะคะที่จะเกิดขึ้นได้ในสมอง It's important to understand the difference. When you imagine going to the store, you visualize it because you know what it looks like, and then your body follows, gets in a car or gets on a bike, and you go to the store. เวลาที่เราจินตนาการนะคะเราคิดว่าเราจะไปที่ร้านค้าเราสามารถจะคิดและพาไปที่นั่นได้เพราะเรามีประสบการณ์เราเคยเห็นเราก็เลยขับรถหรือขี่จักรยานไปร้านนั้น What people on earth do not know, not yet, is that when they imagine going to the store, their brain's got nothing to do with it. แต่คนบนโลกยังไม่รู้นะคะว่าเวลาที่เราคิดว่าเราจะไปซื้อของที่ร้านมันไม่ได้เกิดขึ้นจากสมองของเรา The closest way of describing what is taking place is what we call daydreaming. Everybody knows how to daydream on earth. คำที่จะพูดให้ใกล้เคียงที่สุดนะคะเราพูดเหมือนกับว่าการกระบวนการต่างๆเหล่านี้เหมือนเราเรียกว่าฝันกลางวัน It's like you're sitting in a chair looking out a window with a cup of tea and you imagine being in the mountains or on the beach. เหมือนกับว่าเวลาที่เรานั่งอยู่ที่ห้องนะคะเราดื่มชากาแฟอยู่แล้วมองออกไปนอกหน้าต่างแล้วจินตนาการเห็นภูเขาหรือทะเล The same process is involved in going to other planets and to higher dimensions. เราใช้กระบวนการแบบเดียวกันในการที่เราจะไปมิติหรือดาวอื่น Nobody has any problem with effort and struggle, daydreaming. It's effortless. ๆเราคนบนโลกนะคะมันคือเราฝันกลางวันได้ง่ายๆทำได้ง่ายไม่มีอุปสรรคอะไรเลย Because people are not taught any of this growing up on earth from anyone. They don't use higher faculties in order to be able to see what's out in the universe. เพราะคนบนโลกไม่เคยได้ฝึกหรือได้รับการสอนจากใครนะคะเราจึงไม่สามารถจะมองเห็นการออกไปจักรวาลนอกโลกได้ยังไง So my part is to serve to show you things that are out there, general things on different planes, on different planets, to help you remember how to do this. ในงานของสกอตนะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้พวกเราให้ได้เห็นโลกเห็นดาวต่างๆไปได้แบบทั่วๆไปนะคะ This has not been an easy job or a quick job. Waving a magic wand for people is not allowed. I have to actually demonstrate, as do those I work with, how to do this so that you can begin to grasp onto it and recover it. งานนี้ไม่ได้เป็นงานที่ง่ายๆและไม่ได้เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วทันใจนะคะมันไม่มีไม้กายสิทธิ์ที่ทำให้ทุกคนเห็นได้สกอตเองก็ต้องแสดงให้ดูเป็นตัวอย่างในการที่จะไปมิติต่างๆนั้นต้องทำยังไง The wondrous beings I work with off world and master teachers do not teach on a blackboard or in a schoolroom. They demonstrate directly what they're trying to impart to others, and then we pick up on it. Master Teacher หรือ Being ที่สกอตทำงานด้วยนะคะพวกเขาไม่ได้สอนบนกระดานดำนะคะแต่พวกเขาสอนโดยการแสดงให้ดูให้พวกเราเข้าใจและทำตาม In other words, those beings who have never had a subconscious mind, have never been implanted, were never caught, serve as examples to show us what our potential is. Being ต่างๆนะคะที่เขามาช่วยพวกเขาไม่มีจิตใต้สำนึกไม่เคยถูกฝังด้วย implant เขาเลยมาแสดงวิธีการที่จะทำให้พวกเราจดจำได้นะคะ
Most of the time, I have my eyes closed, my physical eyes, and this body you're looking at sometimes, it's in the trance state called sleep already. เวลาที่สกอตถามบอกว่าเราเดินทางนะคะบางครั้งก็หลับตานะคะแล้วพอเราเดินทางจริงๆแล้วร่างกายของสกอตก็อยู่ในภาวะหลับเหมือนกัน I've learned how and been trained how to do this, running the body, speaking to you, being telepathic with you, while my body is really in the trance state we call sleep. Same thing you do with your body every night when you put it to bed. สกอตเองได้รับการฝึกมาได้รับการสอนมานะคะว่าให้พาพวกเราออก journey เนี่ยบางทีเขาก็ลืมตาพาพวกเราไปแต่ในตอนนี้ร่างกายเขากำลังหลับอยู่นะคะเหมือนกับร่างกายพวกเราหลับในตอนกลางคืน The big difference here is that you're working with beings now who keep you aware when you go beyond the earth as an Atma. This is something all Atmas know how to do when fear is not involved. แต่พวกเรานะคะตอนนี้เรามีสติรับรู้ทุกอย่างมันต่างกับตอนที่เราหลับนะคะเพราะมี being อยู่ข้างๆเราและพาเราออก journey นะคะแล้วเราสามารถจะเห็นได้ทุกอย่างเมื่อไม่มีความกลัวอยู่เลย That's because the Atma, which has a specific spherical shape, all the colors of the rainbow, each layer represents a different form. You're running on different planes. This is the nature of what and who we really are. ในอาตมาตัวตนที่แท้จริงของเรามีแถบสีต่างๆนะคะแล้วก็เป็นแสดงเรื่องราวการมีชีวิตอยู่ในลักษณะรูปร่างต่างๆเนี่ยนะคะนั่นคือเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา What we really are is not made of matter or molecules or atoms. It's not nuclear. It's not atomic. It is the omnipresent hue, the omnipresent hue expansion ray that is now operating throughout the multidimensional creation in a new way. ตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะไม่ได้สร้างมาจากอะตอมโมเลกุลใดๆเลยหรือ DNA ใดๆเลยนะคะแต่เป็นพลังงานเดียวกับพลังงานของฮีลที่อยู่ในทุกมิติ Hue comes from the first half of the word human, hidden in plain sight. Languages as they're spoken on earth did not originate on this planet. คำว่า heal นะคะมันถูกซ่อนเอาไว้อยู่ในคำว่า human นะคะซึ่งภาษาของคนบนโลกเนี่ยก็ไม่ได้เกิดจากบนโลกนี้ Human beings represented on earth, Asian, African American, uh, Caucasian, Hispanic, Aboriginal, Indian, all of these races come from other world systems originally. None of us evolved originally this kind of form on this planet. คนทุกคนทุกเผ่าพันธุ์บนโลกใบนี้นะคะไม่ได้วิวัฒน์มาจากโลกใบนี้เลยแต่ทุกมามาเราต่างก็มาจากที่อื่นดาวอื่น Human beings are one of the oldest races out in the universe, and they did not originally evolve even in our galaxy. เราเรียกว่ามนุษย์เนี่ยนะคะไม่เป็นเผ่าพันธุ์ที่เก่าแก่มากนะคะแล้วก็ไม่ได้วิวัฒน์มาจากกาแล็กซีนี้ด้วยซ้ำ We are not now, nor have we ever been, a physical body like the one we're running on Earth. เราไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะว่าร่างกายนี้เป็นตัวตนที่แท้จริงแม้แต่ร่างกายที่เราอยู่กันบนโลกตอนนี้ Speaking these words as I'm doing with you carries with them certain images, the direct experience that I'm relaying to you. It cannot just be copied and duplicated on Earth by others. It doesn't work like that. ในการทำงานของสกอตเวลาที่เขานำทางพวกเรานะคะมันเป็นการสื่อสารที่มีภาพทำให้เราเข้าใจซึ่งไม่มีใครสามารถที่จะก๊อปปี้งานแบบนี้ได้ I do not remove implants myself. I rely on those beings I trust to do that who have never been born on this planet, were never implanted, and don't have subconscious minds. They don't operate from fear. สกอตเองไม่ใช่เป็นคนที่remove implant นะคะแต่เป็น being อื่นนะคะที่พวกเขาไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกไม่เคยมีจิตใต้สำนึกของความกลัวพวกเขาเป็นคนที่เอา remove implant ออกให้ The man and woman, usually a couple that are assigned to each of you, you will get to know them when you're courageous enough to ask their names. It's very simple. They will help you by keeping your primary implant turned off so you can go on this journey above the void into the upper realities. คู่คู่หญิงชายที่อยู่ข้างๆของเราแต่ละคนนะคะถ้าเรามีความกล้าหาญพอเราก็จะสามารถถามเขาได้ว่าคู่ชื่อของพวกเขาชื่ออะไรนะคะพวกเขาจะมาช่วยปิด primary implant เพื่อให้เราออก journey และจดจำมีประสบการณ์ได้ A physical body cannot go there. A spaceship cannot go there. Only you, each one of you, can go there.
ร่างกายและยานอวกาศนะคะไม่สามารถไปเหนือดินแดนที่อยู่เหนือความว่างไปได้เฉพาะแอตมาตัวตนที่แท้จริงเท่านั้นที่ไปได้ When we begin this process to leave the body and go beyond Earth's atmosphere, we are generally positioned in a circle of beings around Ambassador Trellian and some master teachers before we go further. ในการที่เราจะออก journey ครั้งนี้นะคะเราก็จะออกไปยังนอกโลกแล้วก็ยืนล้อมกันเป็นวงกลมนะคะโดยมี Ambassador Trellian อยู่เป็นจุดศูนย์กลาง The master teachers that come voluntarily to work with us in this way are generally not known to the history of what people call history on Earth. They are from other worlds. being หรือ master being ที่เข้ามาช่วยทำงานนี้ช่วยพวกเราโดยอาสาสมัครเนี่ยนะคะพวกเขาเป็น being ที่คนบนโลกยังไม่เคยรู้จักพวกเขาเลยที่มาจากดาวอื่น There are several that have their physical body stationed on Earth, but not in the Earth you're familiar with, in a higher parallel dimension of the physical universe. ซึ่งร่างกายของพวกเขาเองก็อยู่บนดาวโลกของพวกเขานะคะไม่ใช่ดาวโลกของเรานะคะอยู่ตามโลกตามมิติต่างๆ This is something you all once knew a long time ago as well. เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พวกเราเมื่อนานมาแล้วเคยรู้เรื่องนี้ดี What is behind me in this picture, this image behind that shows the Atma from the front cover of the Emerald Doorway book, actually shows what you look like that is not a body. ภาพหลังภาพข้างหลังสกอตนะคะที่เราเห็นเป็นรูปของแอดมานะคะนั่นแหละค่ะคือเป็นสิ่งที่แสดงให้เราเห็นว่าเราไม่เคยร่างกายของเราไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง It is spherical, round, like planets and moons and suns and stars. They're round too. แต่พวกเราที่แท้จริงก็คือเป็นทรงกลมนะคะเหมือนดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ When this is shown you by a correct artistic representation of it, when you hear the sound of the hue, this is permanent. The changes that begin to take place in each of us is not reversible. ภาพที่เห็นที่หลังสกอตเนี่ยก็คือเป็นภาพที่ทำให้เห็นได้เป็นความจริงนะคะแล้วเมื่อพวกเราเนี่ยได้มีการออก journey เชื่อมกับพลังงานของฮิวเนี่ยนะคะการเชื่อมต่อเกิดขึ้นทำให้เราจดจำได้ This is very fortunate. พวกเราโชคดีมาก When we cross paths with the hue, the first sound behind all creation, which comes from way above the void, it begins to become a master teacher itself for us. ๆเมื่อเราได้เชื่อมต่อนะคะหรือว่าได้พบกับพลังงานของฮิวแล้วนะคะจะพาพวกเราเชื่อมต่อไปยังดินแดนที่เหนือความว่างขึ้นไป There are countless master teachers and extremely evolved beings who know how to work in co-creative harmony with that one living power that supports the entire multidimensional creation. มี Master Being นับจำนวนนับไม่ถ้วนเลยนะคะที่เข้าใจเรื่องของการทำงานร่วมกับพลังงานของฮิว As Atmas, we are comprised of that very same source energy, prime creator, that source that exists far above what we call the void. เราเองที่เป็นอาตมาเราก็เป็นส่วนหนึ่งของพระผู้สร้างนะคะแล้วก็เป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างที่อยู่เหนือดินแดนความว่างขึ้นไปอีกสูง Being that we are not comprised of matter and energy, space and time, or molecules or DNA, we are comprised of an energy that has no limits. No limits to the speed of light, no limits whatsoever. We can go from here all the way to the source itself, many dimensions above the physical universe, in an instant. The Atma has this capability. การเป็นตัวตนที่แท้จริงเราไม่มีขีดจำกัดนะคะในการจะเดินทางไปที่ไหนมาไหนหรือขีดจำกัดความสามารถใดๆเลย It is a god or goddess type of energy. เป็นพลังงานที่เรียกว่าเป็นพลังงานของพระผู้สร้าง What we are that's spherical, as all planets, moons, and suns and stars are made in the image of their creators, is meant to return to that source to become a trustworthy co-creator with it. เราเองเป็นพลังงานทรงกลมเหมือนกับพระผู้สร้างนะคะเหมือนดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ต่างๆนะคะซึ่งมีหน้าที่ในการร่วมสร้างกับพระผู้สร้าง This is the actual purpose for the existence of each individual being. นี่คือจุดประสงค์ของการดำรงอยู่ของทุก being When you imagine someone you respect and love, you're grateful they are in your life. It just needs to be a person, a place, or a thing, but something that when you first imagine it, visualize it, it makes you smile inside.
จินตนาการถึงคนที่เรารักนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือสัตว์หรืออะไรก็ตามนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราจินตนาการถึงทำให้เรายิ้มในใจได้ It can be a master teacher, it can be a waterfall, a hummingbird, an ocean, a beautiful scene, a baby's smile, anything that makes you เป็น smile inside. อะไรก็ได้นะคะทำให้เรายิ้มได้ไม่ว่าจะเป็นมาสเตอร์นะคะเป็นนกเป็นทะเลเป็นน้ำตกเป็นเด็กเล็กๆต่างๆนะคะที่ทำให้เรายิ้ม This goes quite beyond what people call positive and negative, good and bad on earth. It goes into the one energy behind all that, and then we start to work further from there. เราทำงานที่เหนือจากพลังงานที่เราเรียกว่าบวกหรือลบนะคะแต่เป็นพลังงานของพระผู้สร้าง The man and woman not from earth who are showing you about a 6 foot tall, perfectly handsome, perfectly beautiful, 36-year-old aged body are many hundreds of years old. The bodies they actually have are much, much older than you on earth. คู่สามีภรรยาที่ยืนประกบเราอยู่นะคะพวกเขาสูงประมาณ6 ฟุตนะคะทั้งสวยทั้งหล่อพวกเขามีอายุกันเป็นหลายร้อยปีแล้วนะคะถ้าเทียบกับทางโลกนะคะ Where you are sitting on this journey, wherever you are, there is a man and woman standing beside you. And up near the ceiling, where you're hovering right now above that body as a spherical being, they're hovering to each side of you. ในตอนนี้ห้องที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยนะคะทั้งคู่ก็ยังยืนประกบเราอยู่แล้วเราตอนนี้อยู่ที่เพดานห้องทั้งคู่ก็ยังยืนข้างๆเรา Then you realize you're showing them a 36-year-old, perfectly flawless human body, handsome, beautiful, whether you're male or female, and it looks the same to them. This is something all Atmas have been able to do. It's how we show ourselves to each other. แล้วเราก็เห็นร่างกายทางพลังงานของเรานะคะอายุประมาณ36ปีเป็นร่างกายที่ทั้งสวยทั้งหล่อเหมือนกันนะคะเหมือนกับร่างกายทางพลังงานทั้งคู่ที่ยืนข้างๆเรา When a primary implant, which none of you have removed yet, is kept off, you're able to see this better and imagine it better because there's no negative nature influencing you. เมื่อตัว primary implant นะคะซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครได้รับการเอาออกนะคะแต่เป็นการปิดให้ชั่วคราวเมื่อมันมีการปิดแล้วนะคะมันไม่มีอะไรที่เข้ามารบกวนได้ทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆได้ The best way to go on these journeys is with childlike wonder. สิ่งที่ดีที่สุดในการออก journey นะคะคือให้ออก journey เหมือนกับเด็กๆที่อยากรู้อยากเห็น This just means, like a child, you're amazed by everything and you go off and learn. This is the way we pick up on high use of higher faculties and wake them up that other beings have turned on. มันหมายความว่าเรามีความอยากรู้อยากเห็นกระตือรือร้นตื่นเต้นกับทุกสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะคะเพื่อให้เราจดจำได้และรับประโยชน์สูงสุดและจดจำมันได้ And since this is telepathic, a pure form of energy connection between us as Atmas and the pure omnipresent power, no negative nature can enter this in any way. เพราะนี่เป็นการสื่อสารตรงกันระหว่างทางจิตกับทางจิตในสนามพลังงานของฮิวจะไม่มีพลังงานลบใดๆมารบกวนพวกเราได้ It is kept turned off with your body that's in the trance state we call sleep. และตอนนี้นะคะตัว implant มันถูกปิดเอาไว้ในขณะที่ร่างกายมันหลับอยู่ที่โลก This is natural and normal for an awakened Atma. เป็นเรื่องปกติสำหรับแอดมานะคะที่กำลังตื่นขึ้นมา You can see the man and the woman standing beside you, pointing upward. You realize you're all three spheres hovering above three metaphysical body forms that look perfect, flawless in every way, made of energy. And then you find yourselves hovering beside each other at 10,000 meters in the atmosphere. เราจะเห็นทั้งคู่ที่ยืนประกบเราอยู่นะคะชี้ขึ้นไปข้างบนนะคะโดยที่ตอนนี้เราทุกคนก็คือเป็นแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานตอนนี้เราก็ขยับลอยขึ้นมาอยู่ที่ 10,000 เมตรเหนือโลก And then you find yourself standing in a circle of beings in space, outer space. Earth is in the distance, the polar ice caps and oceans and land masses and barren moon, the sun, and billions of stars, and you can see them all around us. อันนี้นะคะเราก็ลอยมาอยู่ในนอกโลกในอวกาศแล้วนะคะเราเห็นโลกของเราดาวโลกเห็นดวงจันทร์นะคะและเห็นดวงดาวต่างๆแล้วเห็นดาวต่างๆที่มีเป็นพันล้านเลยอยู่รอบๆตัวเรา In the center of this circle of us standing around each other is Ambassador Turelian. He's showing you a body 18 feet tall, a human body, a male.
และตรงกลางที่ยืนเป็นวงล้อมกันอยู่นะคะก็คือ Ambassador Tolerian นะคะเป็นผู้ชายสูงประมาณ18 ฟุต He looks Caucasian. He has long blonde hair, slightly wavy to his shoulders, slightly bigger, beautiful crystal blue eyes, larger than an Earth human, slightly pointed ears, single white gown on to his bare feet, and he's holding his two thumbs up in his closed fists, and there's a white golden light around each of them. เราเห็น Ambassadorian นะคะผมเป็นบลอนด์นะผมเป็นลอนสีบลอนด์สีทองนะคะดวงตากลมโตสีน้ำเงินนะคะแล้วก็หูแหลมนิดหน่อยใส่เป็นชุดกราวน์นะคะไม่ได้สวมรองเท้าแล้วเราเห็นเหมือนกำมือและยกนิ้วโป้งขึ้นมาแล้วก็เป็นแสงเนี่ยอยู่ล้อมรอบนิ้วทั้งสอง We are taking what's necessary time to reveal, visually reveal to you what is taking place and how this works. เราใช้เวลากันนะคะเพื่อให้เห็นสิ่งต่างๆในการเตรียมการกันนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นรอบๆตัวเรา The energy coming through his closed fists and his thumbs up, very positive, is brighter than the omnipresent living golden white light that surrounds us in space. Same thing, but it's from a much higher dimension. แสงที่ส่งมาอย่างกำปั้นของโทรเลียนที่ยกนิ้วโป้งขึ้นนะคะที่กลุ่มพวกเราไว้แสงนี้จะสว่างกว่าแสงของฮิวที่อยู่รอบนอกพวกเรา The beings that you see around in this circle is everybody on this group journey. I'm standing about in the middle, away from opposite the earth. Out in this circle, Perry's about a third of the way towards the earth. There are beings standing beside each one of you, the 36-year-old male and female standing beside each of you, and all of you are these spherical atmas hovering above these forms we are showing each other. สกอตเองจะอยู่ทางด้านฝั่งขวานะคะตรงข้ามกับโลกในอวกาศนะคะคล้ายๆตรงกลางฝั่งขวานะคะแล้วก็แพรรี่ออกมาทางฝั่งซ้ายอยู่ไปทางฝั่งซ้ายประมาณเกือบถึงโลกประมาณ1/3แต่เราแบ่งครึ่งออกไปนะคะแล้วก็พวกเราทุกคนเนี่ยก็จะมีบีอิงประกบกันอยู่แต่ละคู่ Further beyond Perry, near the earth, towards the earth, in this circle of beings is Master Ramu. ถัดจากแพรรี่ไปนะคะก็จะเป็นมาสเตอร์รามูที่จะยืนใกล้ๆกับฝั่งโลกเลย I will describe him so you can help to remember how to see these beings. He has a maroon colored robe on, a simple rope for a belt. He's holding a crystal staff that's 6 feet tall. It's made of quartz. It's glowing with a golden light. It has the ancient Egyptian symbol on it top for eternal life, a cross with a vertical oval hole. And he is coal black hair, coal black short cropped curly beard and hair, coal black eyes. He is a swarthy complexion. You'd think he was from Tibet, but he's not. ก็บรรยายลักษณะของมาสเตอร์รามูให้ฟังนะคะก็คือยืนฝั่งเดียวกับโลกนะคะใส่เป็นชุดคลุมหมอกเป็นสีเลือดนกนะคะแล้วก็มีเชือกรัดเป็นที่ตรงสะโพกเป็นเอวนะคะแล้วก็มีเราเรียกว่าเป็นคล้ายๆไม้เท้านะสูง6 ฟุตนะคะเป็นคริสตัลแล้วตรงยอดนะก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่มีรูตรงกลางเนี่ยนะคะเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นอมตะผมดำหยิกหนวดเคราสีดำดวงตาสีดำนะคะลักษณะถ้าเราเห็นนึกว่าจะมาเป็นคนจากทิเบต His body appears to be about 36, just like all of yours. The actual body that's physical he has on Earth is located in a city called Agamdes. It is in the third higher parallel dimension of the physical universe, where another Earth exists you're usually not aware of. มาสเตอร์รามูนะคะก็คือมีลักษณะร่างกายทางพลังงานอายุ36 ปีเหมือนกับพวกเราแต่ร่างกายที่แท้จริงนะคะอยู่ที่ดาวโลกคู่ขนานที่3นะคะที่เราเรียกมาจากที่เราเรียกว่าอากัมเดส Out in space further, standing in the circle, is Master Opellum. ฝั่งตรงข้ามกับในอวกาศตรงข้ามกับมาสเตอร์รามูก็คือมาสเตอร์โอเปรัม He is about 6 feet tall with jet black shiny hair to his shoulders, emerald green eyes. He's handsome, he's trim, he's got a single form-fitting uniform on. He's holding his right hand up and you can see little webs between his fingers. He's showing you something. มาสเตอร์โอเปรัมผมดำคลับนะคะดวงตาสีเขียวสูงประมาณ6 ฟุตนะคะใส่ชุดเป็นกาแล็กติกนะคะแล้วก็มีเครื่องหมายกาแล็กติกที่อกขวานะคะแล้วก็ยกมือขวาขึ้นมาให้พวกเราดู He has pale blue skin. ผิวเป็นสีฟ้าอ่อน He's human.
เป็นคนนะคะ He lifts his neck and shows you three little slits high up in the back of the neck because this human race evolved with the ability to swim underwater, breathe underwater, or on land. มัชฌะอุปลัมนะคะยืดคอให้เราดูเล็กน้อยนะคะเราจะเห็นเหมือนเป็นเราเป็นเรียกว่าเป็นเหงือกหรือเป็นครีบนะคะ3 อันที่อยู่ใต้คางใต้คอนะคะซึ่งเผ่าพันธุ์นี้สามารถจะหายใจได้ทั้งบนบกและในน้ำ He has a being standing beside him named Dome. แล้วก็มีบีอิงอีกคนหนึ่งที่ยืนข้างๆมัสเตอร์โอเปรันนะคะชื่อโดม Dom has shorter hair. ดอมผมสั้นกว่านะคะ He's a scientist, an oceanian scientist. เป็นนักวิทยาศาสตร์จากดาวโอเชียนา He has in his right hand, he's holding a four-sided, transparent quartz, luminous pyramid-shaped crystal with a little blue star hovering above it, showing you a device. อ่าดอมนะคะมือขวาเนี่ยจะถือเป็นพีระมิดที่เป็นควอร์ตเป็นพีระมิดเนี่ยนะคะแล้วเหนือยอดพีระมิดขึ้นมาก็คือเป็นคล้ายๆเป็นทรงกลุ่มสีน้ำเงินนะคะกำลังโชว์ให้พวกเราดู device เป็น device ชนิดหนึ่ง There's a little shaft of white golden light coming from high in space down into the star, into this pyramid, and it's shining this light out all four sides of the pyramid and out the bottom. เราจะเห็นเป็นแสงสีขาวนะคะส่งตรงมายังดูวงกลมทรงกลมนี้นะคะแล้วผ่านไปยังพีระมิด4 ด้านนะคะแล้วสว่างออกมานะคะเป็นส่องสว่างไปทั่วแล้วถึงลงไปข้างล่างด้วย This device is capable of channeling energy from above the void, pure hue, down into the physical universe and out to other planets. device นี้นะคะหรืออุปกรณ์นี้นะคะก็คือจะเป็น device ที่ดึงพลังงานของฮิวนะคะที่จาก upper world ลงมานะคะลงมายังดินแดนที่ lower world มาจากโลกทางกายภาพ The Oceanians have probably the highest or most evolved crystal-based science in the galaxy. ในกาแล็กซีนะคะเผ่าโอเชียนันน่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่วิวัฒน์มากที่สุดแล้วนะคะในเรื่องของคริสตัลนะคะ The body forms they're showing you actually exist on planet Oceania. That's located on the other side of our galaxy. ร่างกายทางพลังงานที่พวกเขาแสดงให้เราเห็นนะคะเป็นร่างกายที่พวกเขามีร่างกายจริงๆอยู่ที่ดวงดาวของเขาโอเชียนาอีกฝั่งหนึ่งของกาแล็กซี Master Opelum is showing you a physical form that looks to be about 36, closer to 40 maybe, but he actually has a body on Oceania that's over 500,000 years old, unaged. มาสเตอร์โอเพลัมนะคะแสดงร่างกายทางพลังงานที่อยู่อายุประมาณ36จนเกือบ40 ปีนะคะซึ่งมีร่างกายจริงๆอยู่ที่ดาวโอเชียนาประมาณ5 แสนปีแต่ดูไม่แก่เลย Dom's physical body on Oceania, a lead scientist, is almost as old as Master Opelum. ดอมเองนะคะก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวหน้าในกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ด้วยกันนะคะก็คือลักษณะใกล้ๆกับโอเปร่ามายูนะคะก็ไล่ๆกัน Master Ramu has a body on Earth in Augumdes that's over 500 years old, and his doesn't age either. มัชรามูนะคะมีร่างกายอยู่ที่กัมเดชนะคะอายุประมาณ5 แสนปีเช่นกันนะคะแล้วก็ไม่แก่ Ambassador Trellian's 18-foot tall body that looks like a 36-year-old Greek god is millions of years old, and about a billion years ago, it's billions of years old, and a billion years ago they immortalized their body in a special way. The entire Seres race did this. Ambassador t o l e r i a n นะคะซึ่งสูง18 ฟุตเนี่ยนะคะดูลักษณะร่างกายเหมือนอายุ36 ปีจริงๆแล้วมีอายุยาวนานกว่าเป็นหลายพันล้านปีแล้วนะคะแล้วก็มีวิธีการทำร่างกายของเขาให้เป็นอมตะ He's showing you a form he once had. He doesn't have a physical body anymore. The way they immortalized their body, as Atmas, they evolved to the point to be able to break down the DNA and store it in one of the little golden teardrops, in the golden layer around the white core of their being. When he wants to show it to somebody, he just manifests it, the same DNA pattern, out of the omnipresent power.
Ambassador Tolarian เนี่ยไม่ได้มีร่างกายแล้วนะคะแต่ว่าเขามีวิธีการในการเก็บร่างกายของเขาไว้เป็นไม่มีร่างกายทางกายภาพแต่เขามีทีวิธีการเก็บร่างกายนี้เราเห็นก็คือดึงส่วนหนึ่งจาก DNA มาแล้วก็เก็บอยู่นะคะในหยดน้ำที่แถบใกล้ๆกับ Core Energy เมื่อต้องการแสดงร่างกายให้ปรากฏเชื่อมต่อกับพลังงานของ HEAL ก็จะแสดงร่างกายปรากฏอีกขึ้นมาอีกครั้ง The Say rays were responsible for seeding life in many galaxies, both in the physical and astral dimensions, a very long time ago before they vanished. เผ่าพันธุ์ของเซลล์เลยนะคะเขามีหน้าที่ในการที่เหมือนกับว่าสร้าง DNA ขึ้นมานะคะในโลกของโลกทางกายภาพแล้วก็โลกของทางอ่า Astral Plane นะคะแล้วตอนนี้เซลล์นี้ก็เผ่าพันธุ์นี้ก็คือหายไปนะคะ If he had the purpose to stand on Earth somewhere, he could walk up and touch his 18-foot tall body. He wouldn't do that because people on Earth are not ready for such things. But he could do it. The point is he doesn't have the problem of pushing around a physical body, feeding it, or taking it to the bathroom. He's showing us our potential. Ambassador Tolarian เนี่ยนะคะสามารถที่จะดึงพลังงานจาก DNA และเชื่อมต่อกับ HEAL เนี่ยมาปรากฏร่างกายทางกายภาพซึ่งเราสามารถจะจับและสัมผัสได้นะคะเหมือนร่างกายของพวกเราแต่ตอนนี้เขาจะยังไม่ทำแบบนั้นเพราะคนบนโลกเนี่ยจะเกิดความกลัวนะคะแล้วเขาสามารถจะเก็บร่างกายไว้ทีนี้เขาไม่จำเป็นต้องกินหรือเข้าห้องน้ำเหมือนกับเราคนบนโลก When you look above Terrellian's 18-foot tall body, you see a very large, beautiful Atma hovering there. เรามองเหนือร่างกายทางพลังงานของ Tolarian ขึ้นไปนะคะเราจะเห็นอันมากขนาดใหญ่และพลังงานสีสว่างสวยงาม High up above this sphere is Eta and Din. They are drens, about 3 feet long from the root of their tail to the tip of their nose. They are not human. เหนือแอตมาของ Tolarian ขึ้นไปนะคะเราก็จะเห็นRen นะคะทั้งคู่เนี่ยนะคะไม่ใช่มนุษย์นะคะลักษณะไม่ใช่ร่างกายเป็นคน When you look outside this circle of us, out in space, there are 12 30-foot in diameter disc-shaped ships circling us, hovering with a blue anti-gravitic light around them and 3 half-sphere pods on the bottom of the hull. เรามองไปในอวกาศรอบๆพวกเรานะคะเราจะเห็นยานที่มีความกว้างประมาณ30ฟุตนะคะแล้วก็มีแสงสีฟ้าคลุมตัวยานใต้ยานจะเป็นรูปทรงครึ่งวงกลม3อันเนี่ยติดอยู่ที่ยานใต้ยาน In a practical way, they hover in these ships. There are 4 couples on each ship. One couple will go to the back and go out of their bodies, put them to sleep. Those are the beings standing beside each one of you. ในยานแต่ละลำเนี่ยนะคะจะมีบีอิง4คู่อยู่ในยานโดยจะมี1คู่นั่งหลับอยู่หลังเหมือนกับนั่งหลับอยู่หลังยานซึ่งคนที่นั่งหลับอย่างหลังยานก็คือคนที่มายืนประกบพวกเราแต่ละคน That means that these Galactic Alliance beings also go on journeys above the void. นั่นหมายความว่าพันธมิตรบีอิงที่มาจากพันธมิตรกาแล็กติกเนี่ยนะคะพวกเขาก็ไปดินแดนของความว่างกับพวกเราด้วย These particular beings, a couple assigned to each one of you, work in the Hue Expansion Ray Academy, where we're going. บีอิงที่ยืนประกบเราแต่ละคนเนี่ยนะคะพวกเขาเองนะคะก็จะไปกับเราและพวกเขาก็ทำงานอยู่ที่ Hue Expansion Ray Academy ด้วย It takes some preparation to go on such a journey. มันจะต้องมีการเตรียมตัวนะคะเตรียมการก่อนที่จะออกเดินทางกันแบบนี้ The journey is actually instantaneous, but it's better to describe some visual things along the way so you can each get some grounded feeling with the actual journey. การออก journey จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นทันทีนะคะเราไปกันทันทีเลยแต่ว่าเราจะมีการบรรยายพูดให้ฟังนะคะเพื่อเราได้มีประสบการณ์เห็นสิ่งต่างๆ As the Atma, the spherical being made of the hue, we can move through the omnipresent hue power that is that black area in space that surrounds all things you see. In a Hubble Space Telescope image, little galaxies float in this other energy. แอตมานะคะเป็นพลังงานกับพระผู้สร้างซึ่งเราจะสามารถไปได้ทุกที่ในสนามพลังงานของฮิลที่เราเห็นเป็นความดำมืดเวิ้งว้างนะคะเป็นที่ที่กาแล็กซีเล็กๆต่างๆเนี่ยลอยอยู่ These galactic galaxies are on a number of levels. Higher molecular time rate matter all the way up through the etheric plane before you even get to the void. กาแล็กซีเล็กๆต่างๆเนี่ยนะคะจะมีความถี่ต่างๆเนี่ยอยู่หลายความถี่นะคะหลายกาแล็กซีจนกว่าเราจะไปถึงที่ Astral Plane ก่อนที่เราจะไปถึง Void For life to change,
for beings that have been made to forget all they once knew and change life on earth. The being must make the journey above the void because there, above it, where no fear exists, they can make change that will change their life here on earth. การจะเปลี่ยนแปลงชีวิตบนโลกได้นะคะเราจะต้องไปยังดินแดนที่เราเรียกว่าเหนือความว่างขึ้นไปเราต้องไปเปลี่ยนแปลงที่นั่นโลกทางกายภาพถึงจะเปลี่ยนแปลงได้ You can see a white golden light around us everywhere. It doesn't appear black to us as atmas at all. It's 0 point energy. It's toroidal energy. It's the energy of the universe, which is one living conscious power. เราเห็นแสงต่างๆรอบตัวเรานะคะเป็นแสงสว่างเต็มอยู่ไปทั่วเลยนะคะที่เราเรียกว่า zero point energy นะคะหรือควอนตัมฟิสิกส์ควอนตัม energy นะคะซึ่งเป็นพลังงานที่อยู่ไปทุกที่ The atma moves on this energy that is not nuclear, not atomic, it's not molecules, it's not atoms. It doesn't feel heat or cold. You and I, as atmas, can move on that energy anywhere instantly. นี่แหละค่ะเราเดินทางลอยอยู่ในสนามพลังงานตรงนี้นะคะซึ่งไม่มีความร้อนไม่มีความเย็นนะคะเราจะไปไหนที่ได้ไปไหนก็ได้กับในสนามพลังงานนี้ There are two forms of travel as an atma, what we call out of body travel, which we're doing, and direct projection. ในการเดินทางของแอตมานะคะเราเรียกว่าเราเดินทางได้กัน2แบบนะคะที่เราเรียกว่า out of body คือเรากำลังทำกันตอนนี้คือออกนอกร่างกายนะคะอีกอันหนึ่งเรียกว่า direct projection นะคะ As a person becomes more confident with such things, they're supposed to know at birth, they're able to move across dimensions and even millions, billions of times beyond the speed of light instantly. ถ้าเราตื่นรู้แล้วเราได้เรียนกันมาตั้งแต่เราแรกเกิดเนี่ยนะคะเราจะรู้เลยว่าเราสามารถที่จะเดินทางผ่านทะลุดวงดาวเป็นพันล้านดวงดาวได้โดยทันที No sense in jumping too far ahead into that capability. We're going to go through the out of body travel method so we can see things along the way. ตอนนี้เรายังไม่ต้องรีบแบบกระโดดไปถึงความรู้ตรงนั้นนะคะแต่ตอนนี้เรามาเริ่มต้นในการออกเดินทางแบบออกนอกร่างกายกันก่อน There are faculties in the golden area of the teardrop shaped lights that surround the white core of your being that store higher faculties of the innate ability already built in to go around the entire creation and waken things. ในในหยดน้ำรอบๆคอ energy ของพวกเรานะคะตรงนั้นน่ะมันจะมีความสามารถต่างๆของพวกเราที่ทำให้เราสามารถจะเดินทางหรือทำอะไรก็ได้ During the journey, especially with the primary implant turned off, everything that we do on this journey becomes a permanent awareness. It cannot be reversed. ในระหว่างการออก journey ครั้งนี้นะคะตัว primary implant น่ะมันถูกปิดทำให้เราเนี่ย สามารถจะจดจำทุกอย่างได้ในการออก journey นะคะ When you look far above Eta and Din, who have their glowing tails, they have dexterous fingers and toes and hands like a human, but they're not human. ที่เรามองไปที่ Eta and Den นะคะพวกเขาเนี่ยก็คือสูง3ฟุตเนี่ยนะคะมือเท้าของพวกเขาลักษณะเหมือนคล้ายๆคนนะเขาส่วนหางเนี่ยแบบเป็นใสๆคล้ายๆเป็นคริสตัลนะคะแต่พวกเขาไม่ใช่เป็นคนอย่างเรา They have pale green bodies and big bulbous blue eyes. They're cute as the dickens, courageous to a fault. And this is a married couple. They are master teachers, both of them. Eta and Den นะคะเป็นทั้งคู่เป็นสามีภรรยาแล้วก็เป็นมาสเตอร์ด้วยนะคะผิวออกเป็นสีเขียวอ่อนดวงตากลมโตและน่ารักและเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญมาก They actually have this body. It has a glow around it from the tail. They are silica based, not carbon based, and they evolve with the ability to defy gravity and fly through the air. พวกเขานะคะก็เป็นคู่ที่หางของเขาเนี่ยจะมีแสงสว่างออกมานะคะแล้วก็สามารถจะลอยต้านแรงโน้มถ่วงได้นะคะสามารถลอยในอากาศได้ They come from Oceania, where Mastropellum comes from. พวกเขามาจากดาวโอเชียนาที่มาสเตอร์โอเพลัมอยู่ที่นั่น That's located on the other side of the Milky Way galaxy in the third higher parallel dimension of the physical universe. ดาวโอเชียนาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของกาแล็กซีเรานะคะอยู่ที่คู่ขนานที่3 When I speak of the Galactic Alliance, I'm not speaking of just planets in our galaxy. I'm speaking of levels of galaxy like the Milky Way, where other worlds exist on a higher molecular time rate.
and the beings with the most advanced technology can move between these parallel dimensions. There are 144 of them. เวลาสกอตพูดถึงเรื่องของกาแล็กติกต่างๆสกอตไม่ได้พูดถึงเฉพาะเล็กๆนะคะแต่พูดถึงคู่ขนานทุกคู่ขนานที่มีกาแล็กซีต่างๆอยู่นะคะซึ่งยานนักบินต่างๆสามารถจะเดินทางได้ทั้ง144คู่ขนาน The Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds, which is how it's described in English, exists on a number of parallel dimensional levels in more than 450 million spacefaring races. พันธมิตรระบบดวงดาวเสรีแห่งกาแล็กซีเนี่ยนะคะเขามีอยู่ในทุกๆคู่ขนานนะคะซึ่งจะมีดวงดาวเป็น450ล้านกว่าดวงดาวเป็นพันธมิตรกันอยู่ The Atma we all are is destined to become aware again of all the great life that's out in the grand multidimensional creation, not just life on Earth. แอดมาตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะควรจะต้องกลับมาจดจำถึงชีวิตอันยิ่งใหญ่นะคะในการสร้างสรรค์ทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะแค่ดาวโลกของเรา If you expect to be free in the greater God, so to speak, we have to know the life that exists out beyond Earth in that greater God. ถ้าเราอยากจะจดจำได้นะคะเราควรจะรู้ว่ามีความยิ่งใหญ่ของพวกเรานะคะยิ่งใหญ่กว่าบนโลกนี้อีกนะคะ Experience of such things is required การมีประสบการณ์สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็น of every Atma. ของทุกแอดมา On Earth, people were implanted without their will, stuffed in bodies on Earth, and made to forget. This is now in a process of being reversed. สำหรับคนบนโลกนะคะพวกเราเนี่ยถูกทำให้ลืมโดยที่ไม่ได้เต็มใจนะคะแต่ตอนนี้กระบวนการต่างๆนะคะจะถูกเปลี่ยนแปลงทำให้เรากลับมาจำได้อีกครั้ง High above Eta and Din is a being standing way up in space, and that being's name is Satnam. เหนือเอต้าเดินขึ้นไปนะคะมีบีอีกคนหนึ่งลอยยืนอยู่นะคะก็คือสัตนาม He's about 6 feet tall, kind of a bronze skinned body, bald head, golden eyes, crystalline golden eyes. He's got 2 gold bracelets on his upper arms. He's bare chested, perfectly built, little white tunic dress from his waist down to his bare ankles. He has his hands at his side. He's simply observing us. สัตนามนะคะก็คือเราจะเห็นเป็นผิวสีบลอนด์ดวงตาสีทองศีรษะหนานะคะใส่เหมือนเป็นชุดกระโปรงจากสะโพกลงมากรอบเท้านะคะยืนนั้นเพื่อสังเกตการณ์ดูพวกเรา High up above him is the Atma he is, much bigger than us, bigger Atma, beautiful, more layers. He's hovering there. This is the real Satnam. The body form is made of pure energy, showing you a human-like form. ตัวเหนือร่างกายทางพลังงานของสัตว์น้ำขึ้นไปนะคะเราจะเห็นเป็นตัวตนที่แท้จริงของสัตว์น้ำเป็นทรงกลมซึ่งใหญ่กว่าของพวกเราสว่างกว่าพวกเราและมีเลเยอร์มีระดับต่างๆมากกว่าพวกเรานะคะลอยอยู่เหนือทางร่างกายทางพลังงานของสัตว์น้ำ Satnam does not have a physical body on a planet, not even in a parallel dimension. สัตว์น้ำไม่มีร่างกายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในมิติ1 2 3 4 He's not running an astral body in the next major division above the 144 parallel dimensions of the physical universe. แล้วก็ไม่ได้มีร่างกายที่โลกทางแอสโทรด้วยนะคะที่มีอยู่144คู่ขนานเหนือร่างกายทางโลกทางกายภาพ He does not have an astral body, a life you're living on the next dimension that most of you don't even remember. He doesn't have one on the causal, next one up, mental, the etheric. He exists in the Atma plane, the first major division in the higher worlds on the upper side of the void. สัตว์น้ำไม่มีร่างกายไม่ว่าจะเป็น physical astral causal mental หรือ etheric plane นะคะแต่มีร่างกายที่อยู่เหนือดินแดนของความว่างที่ดินแดนของแอตมาเท่านั้น Above the Atma he is a vortex. It looks like a funnel with a narrow middle, and it's a golden white light circling clockwise slowly. There's a blue-green water-like light circling around the outside of it. And this is energy of the hue creating a doorway between the physical universe, all the way bypassing the lower planes, past the void to a white sandy beach on the other end.
เหนือซัดน้ำขึ้นไปนะคะเราจะเห็นเหมือนเป็นท่อพลังงานนะคะมันเป็นเหมือนกรวยนะตรงกลางมันจะบีบเล็กลงนะคะเป็นแสงสีขาวทองแล้วล้อมรอบเราจะเห็นเป็นสีน้ำเงินเขียวนะคะซึ่งไอ้ท่อพลังงานเนี้ยนะหรือเป็น vortex แต่เชื่อมต่อขึ้นไปนะคะเหนือดินแดนของความว่าง There's a white golden light coming down the middle shaft of this vortex. It's coming down through Satnam. It's coming down all the way down through Et and Din. It's coming down through the being, the Atma that Ambassador Trellian is, coming out his hands and going into each one of us. We are getting enveloped, surrounded by the hue as it exists beyond the void. ตรงด้านบนเนี่ยนะคะด้านตัว vortex อะตรงกลางอะมันจะเป็นแสงสีขาวทองนะคะส่งตรงลงมายัง Satnam นะคะผ่านยัง Etta เดนผ่านไปยังAtma ของ Tolarian นะคะแล้วพลังงานนี่ก็ส่งตรงผ่านมายังแล้วก็คลุมพวกเราเอาไว้ทุกคนเลย In order to move from outside of Earth's atmosphere all the way there, we have to be able to first imagine or see what we know is there. การที่เราจะออกไปยังนอกโลกของเราได้นะคะเราจะต้องมีความสามารถในการจินตนาการหรือเห็นก่อนนะคะเราถึงจะไปกันได้ The reason for this is simple. We are meant to be conscious, awake co creators with the omnipresent living power that comes from Source, the Hue, or the Hue expansion ray. เหตุผลก็คือว่าเราทุกคนนะคะดำรงอยู่ด้วยก็คือด้วยการใช้จินตนาการและสร้างสรรค์ควบคู่ไปกับพลังงานนะคะที่อยู่เหนือดินแดนของความว่างหรือ Hue expansion ray It is that black area, as I said, that appears black in Hubble Space Telescope images, that little galaxies, billions of them, are floating in this much bigger energy. That's 0 point. That's toroidal energy. That's the energy of the universe. It's a living, single, omnipresent power. ในความดำมืดเบื้องว่างของจักรวาลที่เราเห็นเป็นความดำมืดที่มีกาแล็กซีเล็กๆต่างหลายๆกาแล็กซีลอยอยู่เนี่ยนะคะพลังงานนี้แหละค่ะที่เราเรียกว่าเป็น zero point energy นะคะเป็นพลังงานของพระผู้สร้างเป็นพลังงานของการดำรงอยู่มีชีวิตนะคะ As Atmas, spherical beings, we are comprised of that very same energy. And it has no limits in time and space. There are no limits to the speed of light. There are no problems with gravity. Those things do not even affect the hue. The hue is the energy behind and supporting those things. พลังงานพวกเรานะคะแอตมาตัวตนที่แท้จริงของพวกเราก็เป็นพลังงานเดียวกับพลังงานของฮิวดังนั้นเราสามารถที่จะไปไหนมาไหนไปได้ทุกที่นะคะและไม่มีพลังงานอะไรที่จะมีผลหรือทำอะไรพลังงานฮิวหรือแอตมาตัวตนของเราได้ This means that the omnipresent power coming from above the void is being brought all the way down into the physical universe and made a brighter energy around us than what exists in the physical universe because we're going to travel on it all the way up to the U Expansion Ray Academy. เหตุผลนะคะที่มีการส่งพลังงานของฮิวนะจากที่เหนือดินแดนของความว่างลงมาอย่างโลกทางกายภาพมาอย่างพวกเรานะคะเพื่อพาพวกเราขึ้นไปอย่างที่นั่น There is a sound, an omnipresent sound everywhere around us in this white golden light in space, outside of Earth. It sounds like soft rumbling thunder. No lightning. It's pleasant. It's uplifting. It's everywhere around us. It's the sound the physical universe makes from the hue itself. แสงสีขาวทองที่อยู่ล้อมรอบพวกเราเนี่ยนะคะจะมีเสียงอยู่ในแสงนี้นะคะเสียงเหมือนกับเป็นเสียงฟ้าร้องเป็นเสียงที่ทำให้เกิดโลกทางกายภาพขึ้นมานั่นเองนะคะ You see Satnam receding up into the center of this vortex, heading towards where he came from. And Etten Din and Torellian and all of us in a circle around him are moving up into the center of that vortex. And then we stop. เราจะเห็นซัดน้ำนะคะลอยขึ้นไปเหนือ vortex เป็นไปที่ซัดน้ำที่จากมานะคะเห็นเอต h าเดนทอร์เรียนและพวกเราที่เป็นวงกลมยืนล้อมรอบกันอยู่เข้าไปตรงกลางของ vortex นี้ When you look down, you see the physical universe of us hovering around Torellian by Earth disappear. And then you see a higher, brighter galaxy. You see a higher, brighter Earth hovering there with the moon around it. But things have changed. เราเรามองลงมานะคะว่าไอ้โลกทางกายภาพของเราเนี่ยหายไปนะคะแต่เราก็จะเห็นกาแล็กซีที่มีพลังงานสูงกว่าเห็นดวงจันทร์ดวงดาวต่างๆของโลกเนี่ยมันก็เป็นพลังงานที่สูงกว่า Here you can see the Earth has no polar ice caps.
ตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่าดาวโลกของเราเนี่ยไม่มีขั้วน้ำแข็ง There's a big continent over the equator from the left to the right hemisphere, and another smaller one 2/3 its size on the back of the planet. Because as Atmas, we can see right through this planet Earth. เพราะแอดมานะคะเราสามารถที่จะมองเห็นทะลุดวงดาวนี้ได้ก็คือมีทวีปอย่างกว้างใหญ่นะคะจากด้านซ้ายไปด้านขวานะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งของอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นทวีปที่เล็กกว่าอยู่เศษ2/3ของทวีปด้านหน้า The moon that's circling this Earth is alive. It has an atmosphere and clouds and little rivers and little mountains and little lakes and dome cities covering pyramids. It's alive and it's turning on its axis as it orbits Earth. แล้วเราก็เห็นดวงจันทร์ของดาวดวงนี้นะคะคือมีเมฆมีน้ำตกมีภูเขานะคะเห็นโดมซิตีที่อยู่ล้อมรอบพีระมิดอยู่นะคะแล้วก็มีชีวิตอยู่บนดาวนี้ In the distance, you can see our single sun and all the billions of stars of the galaxy. The white golden light is surrounding and supporting all of them. แล้วเรามองไปไกลๆนะคะเราก็จะเห็นดวงอาทิตย์ของดวงดาวที่ตรงนี้ที่หมุนรอบอยู่แล้วก็มองไกลๆก็เห็นดวงดาวของกาแล็กซีเป็นพันล้านแล้วแต่ละดวงดาวเราก็จะเห็นเป็นฮิวนะล้อมรอบอยู่นะคะ And you are looking at a galaxy, the Milky Way galaxy, as it exists in 3 dimensions up, still in the physical universe. ตอนนี้นะคะเราก็คือมองจากกาแล็กซีของเรานะคะจากคู่ขนานที่3 The astral plane, where all emotion comes from, is made of a much finer molecular time rate of matter, and it exists in a next division, higher than here. ส่วนที่ Astral Plane นะคะก็เป็นที่ที่มีความถี่สูงกว่าดาวกรอบความถี่ของโลกทางกายภาพนะคะอยู่สูงจากตรงนี้ไปอีก You're all running a body there right now, not just the one you have on Earth. เราทุกคนนะคะก็มีร่างกายที่ Astral Plane ตอนนี้อยู่นะคะไม่ได้เฉพาะร่างกายของโลกทางกายภาพ Lifetimes there are much longer than lives on Earth. ชีวิตของทาง Astral Plane นี่มีอายุยืนยาวกว่าโลกของทางโลกเราตอนนี้ And you have another body you're running on the causal plane. แล้วเราทุกคนเองก็ยังมีร่างกายนะคะตอนนี้อยู่ที่Causal Plane This is the third major division above the physical universe. Then there's the mental plane, then the etheric. You have bodies you're running on all of these you've been made to forget. แล้วCausal Plane ก็คือเป็นมิติที่3นะคะแล้วเหนือมิติที่3ก็เป็น Mental Plane เราก็ยังมีร่างกายอยู่ที่นั่น When you look upward through this vortex and you see Satnam disappearing far up higher, headed across this expansive light blue void, there doesn't seem to be anything in it. But on the other side, you can just see a little point of light that he's approaching. เรามองเห็นสัตว์ดำนะคะคือลอยหายไปอย่างรวดเร็วนะคะด้านบนเราเห็นเป็นแสงสีฟ้าเป็นความว่างแสงสีฟ้าแล้วด้านบนเหนือขึ้นไปอีกนะเราจะเห็นเป็นแสงสว่างเล็กๆอยู่ตรงนั้น This vortex creates a direct link, it's made out of the hue, between the shore of Satnam's realm, the first division, above the void, and where we are in the physical universe. vortex ตรงนี้นะคะเป็น vortex ที่สร้างมานะคะเชื่อมต่อกับชายหาดของดินแดนของซัตนามกับโลกทางกายภาพของเรา And as we move up into this vortex further, following Turelian upwards, surrounding him, by the time we get into the center of this shaft of light, we appear like a small coin, all of us together in the center, like the inside circumference is the size of a dinner plate, so it's a big opening, even in the middle. เรานะคะเราอยู่กันเป็นวงล้อมทรเลียนนะคะแล้วก็ลอยขึ้นไปใน vortex ตรงนี้นะคะแล้วพวกเราก็คือไปอยู่ตรงช่วงในกลางของ vortex เนี้ยพวกเราเหมือนกับเป็นเหรียญเล็กๆเหมือนจานข้าวขนาดใหญ่ We are going to come back to that Earth in the third higher parallel dimension that has no polar ice caps on our return. ในตอนขากลับนะคะเราจะแวะที่โลกของเราที่เป็นโลกคู่ขนานที่3 And then we find ourselves shoot suddenly upward to the widening other side of this vortex, which hums with the sound of the hue. And then you look down and you realize that vortex has vanished, and everywhere around us, below, above, to the sides, it's this pale blue, bright light everywhere. But there doesn't seem to be anything here. ตอนนี้เราทุกคนก็คือด้วยความเร็วเราขึ้นไปเหนือ vortex นี้นะคะแล้ว vortex นี้ก็คือหายไปแล้วรอบข้างเราทั้งเหนือบนล่างซ้ายขวาเนี่ยกลายเป็นสีของความว่างสีฟ้าเต็มไปหมดไม่มีอะไรอยู่เลย This is the void, but it is not the realm of the Supreme Being.
ที่นี่เราเรียกว่า void นะคะแต่ว่าไม่ใช่เป็นที่ที่พระผู้สร้างอยู่ที่นี่ It is not the realm of prime creator or source, same thing. หรือว่าไม่ได้เป็นที่ของพระเจ้าหรือพระผู้สร้างอยู่ที่นี่นะคะ It is an area made of the pure hue. It takes a lot of light and sound to cross this barrier to get to the worlds that exist above it. เป็นที่ที่ใช้พลังงานของฮิวจำนวนมหาศาลนะคะสร้างเอาไว้นะคะเพื่อในการดำรงอยู่นะคะแบ่งโลก First, have to be able to visualize and remember how to see something like this, and then the omnipresent power can take us there. เราจะต้องใช้การจินตนาการเป็นนะคะเพื่อจะเห็นถึงการดำรงอยู่พลังงานของพระผู้สร้างถึงจะพาเรามาได้ The problem is people on earth can't remember how to see any of this. They're not taught it growing up, so they don't go there. The omnipresent power, what people call divine spirit, will not take anybody anywhere until they first co-creatively imagine where they want to go. ความจริงก็คือว่าคนบนโลกเนี่ยเราไม่ได้ถูกสอนนะคะเราเลยจำกันไม่ได้ว่าเราจะไปยังไงเพราะถ้าเราจำไม่ได้พลังงานของพระผู้สร้างก็พาเราไปไม่ได้เหมือนกัน Because once you do that or have someone guide you, it rubs off. We begin to be able to understand how to see places we've been guided to, and then we can begin to go there ourselves. เพราะเราจำกันไม่ได้นะคะทีนี้พอมีใครสักคนหนึ่งมานำทางมาไกด์พวกเราเนี่ยนะคะทำให้เราเห็นได้อีกครั้งหนึ่งต่อไปเราก็สามารถจะไปเองได้ This is how real master teachers work. นี่คือเป็นการทำงานของ Master Teacher เขาทำงานกันแบบนี้ They demonstrate what they นี่ know. คือการแสดงให้เห็นในสิ่งที่ Master รู้ We are Atmas just like them who were made to forget. They were not made to forget. เราเองก็เป็นอาตมาเหมือนกับ Master Being นะคะแต่ว่าพวกเราถูกทำให้ลืมแต่ Master นี้พวกเขาไม่เคยลืม Get this, we are telepathically connected through the pure omnipresent power that cannot be perverted. อย่าลืมนะคะว่าเราเองเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับพลังงานของพระผู้สร้างไม่มีอะไรมาขัดขวางได้ So when they work with us this way, as I'm working with you too, it begins to stimulate recovering what you were made to forget. เมื่อ Master Being มาสอนพวกเราแบบนี้นะคะเหมือนกับที่สกอตมานำทางพวกเราแบบนี้นะคะตอนนี้เราก็จะเริ่มจดจำได้ในสิ่งที่พวกเราเคยลืมมา And then we find ourselves moving at a tremendous speed, ever upward in this blue expanse everywhere, what we call the void. And at the far upper edge of it, you begin to see that Satnam is slowing down and he's heading towards a beach, a white luminous beach, brighter than any light bulb before us. And it stretches as far to the left and right as you can see and slightly curves, which implies this is circling some kind of huge circular landmass. เราก็เร่งความเราก็คือเดินทางกันด้วยความเร็วที่สูงมากเหนือลอยขึ้นไปอีกนะคะแล้วเราเห็นเนี่ยพอสุดท้ายเราเห็นสัตว์น้ำค่อยๆเร่งความความเร็วลดลงนะคะค่อยๆมายืนอยู่ตรงชายหาดสีขาวซึ่งเห็นไกลไปเป็นสุดลูกหูลูกตาแล้วเห็นชายหาดเนี่ยก็คือเป็นแนววงกลมล้อมรอบดินแดนของเป็นทรงกลมอยู่นะคะ We're moving behind Satnam now, and he's levitating down to this sandy beach that's glowing a foot above the sand. And he's wiggling his feet in it to show us what to do. And he's looking up and waving us down to the beach. เราค่อยๆเราลอยมาอยู่หลังสัตว์น้ำนะคะแล้วสัตว์น้ำค่อยๆลอยลงมาแล้วก็เอาเท้าเนี่ยจุ่มทรายแล้วขยับทรายทำให้พวกเราดูนะคะว่าต้องทำยังไงต่อ And then we realize we're all standing on this beach. Terrellian's standing behind us, still in this blue void, with his two thumbs up, still got a brighter golden hue around them. And we begin to wiggle our toes in this sand and then reach down, like Satnam's doing, pick up a handful of this luminous stuff. And it looks like little round polished diamonds glowing. That goes into your hand and up your head and out the top of your head made of pure energy and into the white core of the Atma you are. And it makes your entire being brighter. แล้วเราก็ลอยอยู่ลงมากับสัตว์น้ำอยู่ด้านหลังสัตว์น้ำนะคะโดยทอร์เลียนอยู่ด้านหลังพวกเราทุกคนก็เท้าจุ่มทรายนะคะแล้วเราก็เอามือกอบทรายมาเหมือนสัตว์น้ำเราจะเห็นเม็ดทรายนั้นเม็ดกลมสว่างไสวเหมือนเม็ดเพชรนะคะแล้วพลังงานจากมือของเรานะคะก็ส่งผ่านร่างกายทางพลังงานไปยังที่ศีรษะแล้วก็ไปที่อัตมาของเราเราเห็นอัตมาทั้งหมดของเราสว่างวาบขึ้นมาทั้งหมด The jungle that lines the back of this beach,
that extends as far as you can see in each direction is made of transparent crystalline things like fruit trees. And there are birds in the branches, but they're not like trees on earth at all. เราจะเห็นแนวป่าที่อยู่หลังชายหาดนี้นะคะแต่เป็นแนวป่าอย่างเป็นต้นมะเป็นต้นผลไม้อะไรต่างๆเหล่านี้แต่เป็นต้นไม้ที่เป็นคริสตัลนะคะต่างจากต้นไม้ของโลกเรา The hue energy is running up and down the inside of the veins. The leaves on the plants are glowing. And these birds are flying down out of the tree and hovering in parallel rows in front of us. ต้นไม้ต่างๆเหล่านี้นะคะมีพลังงานหิวไหลผ่านสูบผ่านนะคะไม่ว่าจะเป็นลำต้นกิ่งก้านสาขาใบต่างๆนะคะแล้วเราก็จะเห็นนกอะบินมาเป็นแถวมาหาพวกเราอยู่ They are about a foot long. They look kind of like a blue jay. They have long V-shaped split tails, big blue eyes, rainbow colored feathers, and two sets of bird wings, one above the other. And they're fluttering there like a hummingbird. เราเห็นนกเนี่ยนะคะมีความยาวประมาณ1 ฟุตนะคะหางเป็นรูปตัว V เนี่ยนะคะแล้วนกเนี่ยก็คือขนน่ะเป็นสีรุ้งแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของพวกเขาแล้วปีกของเขาอะจะเป็น2 ชั้นเหมือนปีกแมลงปอแล้วพวกเราขยับปีกตลอดเวลาเหมือนนก Hummingbird ตัวเล็กๆอะค่ะ The first thing that we all see is there is an atma hovering above each one of these birds, and they are alternating male and female. สิ่งแรกที่เราเห็นนะคะก็คือแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของพวกเขาทั้งหญิงและชาย These are very high genetic forms of bodies, but they're not DNA. They're made of pure hue energy. There is no DNA in the Hue Expansion Ray Academy or in the Atma plane where Satnam's Rome is. That's where we are now, in the Atma plane. พวกเขาเป็นร่างกายที่เราเรียกว่าเป็นจีเนติกที่วิวัฒน์อะนะคะแต่ว่าพวกร่างกายนี้ไม่ใช่เป็น DNA หรือเป็นอะไรนะคะเป็นร่างกายทางพลังงานเพราะอยู่ที่ดินแดนของซัดนาม It is not possible for any of us to bring any negative subconscious influence of any kind up to the void. It will not even go into the void. So that's left turned off. Back on earth with your sleeping body for now. มันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะการที่เราจะมาดินแดนของซัดนามหรือดินแดนของความว่างนี้ที่เราจะนำพลังงานลบหรือความกลัวใดๆขึ้นมาได้ทุกอย่างต้องถูกทิ้งไว้กับร่างกายของพวกเราที่โลก The man and woman, the fellow beings that are guiding you here that will work with you every night, are making sure that all negative influences stays turned off with your body back on earth so you can get the most benefit out of this journey. ผู้ที่ยืนข้างๆพวกเราทั้งหมดทุกคู่เนี่ยนะคะพวกเขาทำให้เราช่วยปิดให้มั่นใจว่าจะไม่มีพลังงานลบเนี่ยนะคะมาหะมากับพวกเราได้นะคะ And then you'll see the birds go back in the trees and all of us levitate off this luminous white sand, including Turellian. We're in a circle around him. He serves as a guide to keep us focused. And we follow Satnam over the top of the trees. And in the distance, you can see a long snow-covered mountain range. ตอนนี้นกนะคะก็บินกลับไปที่ต้นไม้นะคะแล้วเราทุกคนเนี่ยก็คือลอยขึ้นมาเหนือทรายโดยมีทอร์เรียนนำอยู่นะคะลอยอยู่เหนือแถวแนวชายป่าต้นไม้นะคะมองไปไกลๆแล้วก็จะเห็นเป็นแนวเขาอยู่ At the dinner master teachers, they are Drens. And they fly down, and we look down and look that there's a fountain coming up out of a 100-foot in diameter white stone floor. It's a certain kind of fountain. เอท่าเดนซึ่งเป็นมาสเตอร์เป็นชาวเดรนนะคะพวกเขาลอยขึ้นมานะคะเหนือกระถางน้ำพุที่มีฐานอยู่ที่ประมาณ100 ฟุตเป็นฐานหินนะคะ It's about 15 feet wide with scalloped white stone edges like a seashell. And it has a statue of Satnam standing in it. He's also floating in the air beside this statue, this device, pointing at it. แล้วก็ตรงกลางของกระถางน้ำพุเนี่ยกระถางน้ำพุเนี่ยมีความใหญ่ประมาณ15 ฟุตนะคะเป็นรูปเหมือนเปลือกหอยเชลล์นะคะขนาดประมาณ15 ฟุตแล้วก็มีรูปปั้นของซัดน้ำแล้วเห็นซัดน้ำเองลอยอยู่ข้างๆรูปปั้นของตัวเอง He's got the bronze skin, the bald head, the gold eyes, the gold bracelets on his upper arms, his palms open at his sides facing forward, and there's a shaft of white golden light, a higher form of the hue, coming down through this statue, filling this fountain bowl. It's dropping over the edge in a clean, clear, glistening, luminous, transparent sheet and vanishing in the ground.
รูปปั้นของสัตว์น้ำนะคะก็เป็นผิวสีบลอนด์เหมือนกันดวงตาสีทองนะคะศีรษะล้านมีกำไลที่ครอบมือแขนทั้งสองข้างเนี่ยนะคะแล้วก็มีแสงสีทองส่องผ่านศีรษะของรูปปั้นมายังมือที่ผายออกนะคะแล้วส่งไปยังกระถางน้ำพุตรงนี้นะคะแล้วน้ำนั้นก็ตกออกมาด้านข้างแล้วก็หายไปยังด้านหลัง There are 7 concentric circles, meaning widening concentric circles, of 4 foot high flowering plants. It's a botanical paradise and goes off into the distance as far as you can see. รอบๆฐานกระถางน้ำพุก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นวงวงล้อม7วงที่เป็นต้นไม้สูงประมาณ4ฟุตอยู่นะคะสีต่างๆสวยงาม Kind of like a small donut around the fountain, and a bigger donut, and a bigger donut, and a bigger donut. มันเหมือนกับเป็นโดนัตนะคะที่อยู่ล้อมรอบน้ำพุตรงนี้นะคะเหมือนโดนัตอันเล็กกว่าและใหญ่กว่าอยู่มุมนอกแล้วใหญ่กว่าขยายออกไปแบบนี้ Then you notice that there, at about 4 feet from the edge of the fountain, is a white flat stone seat, a circular seat that surrounds it. And it has 12 carved, chiseled out, curling, kind of curled legs, 12 of them that support it. แล้วรอบๆฐานน้ำพุเนี่ยเราจะเห็นเหมือนเป็นม้านั่ง12ตัวนะคะอยู่รอบๆน้ำพุตรงนี้นะคะแล้วถัดเข้าไปด้านหลังมันเหมือนกับว่ามีสายน้ำไหลผ่านแล้วตกไปอย่างด้านขอบด้านหลังของฐาน And then you find this pure human body that's pure and flawless that you show to each other, sitting on it facing outward in a circle. Turellian is moving up above the fountain and moving inside the beam of light that's coming down into it. You have an Atma, the real you, hovering above this body form. You're sitting on this bench, and then the whole seat, this whole marble seat, starts to lift up. And it moves you up above the fountain and then shrinks, and you find yourself floating inside the fountain, in the beam of light above it, around Turellian. เราทุกคนนั่งกันอยู่ตรงม้านั่งที่อยู่ล้อมรอบน้ำพุกระถางน้ำพุตรงนี้นะคะแล้วเราเห็นทอร์เรียนอยู่ตรงกลางแสงที่ส่องตรงมายังน้ำพุตรงนี้เราทุกคนที่นั่งอยู่บนม้านั่งนะคะปรากฏว่าม้านั่งและตัวเราลอยขึ้นไปนะคะแล้วก็หายไปรวมอยู่ในลำแสงนี้กับทอร์เรียน And you realize you're hearing a sound emanating from this shaft of light that's coming down into us. The shaft of light sounds like the high note of a flute, and it's playing a hauntingly beautiful melody, and it's drawing us upward. แล้วเราก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงฟลุตอะนะคะอยู่ในลำแสงที่เราอยู่กันนี้นะคะมันเป็นแสงที่ดึงพวกเราขึ้นไปยังความถี่ที่สูงกว่า This means the source energy many dimensions above here is pulling us upward in this vortex so that we can go to the next plane. It's between the 6th realm and the 5th realm, Satnam's realm, and it is a special parallel dimension built there. It's called the Hue Expansion Ray Academy. นี่คือพลังงานของพระผู้สร้างนะคะเป็นพลังงานที่สูงกว่าดึงพวกเราที่อยู่ในลำแสงนี้นะคะขึ้นไปอย่างแดนที่อยู่ระหว่างมิติที่5กับที่6หรือเราเรียกว่า Hue Expansion Ray Academy. As we move up this shaft of light, you begin to see way up at the other end up there a floating landmass, circular, with 6 snow-covered mountain peaks in a circle near the center. พอเราลอยขึ้นไปนะคะตรงนี้นะคะเราลอยขึ้นไปในลำแสงเราก็จะเห็นว่าเป็นดินแดนวงกลมขนาดใหญ่แล้วเราลอยอยู่เหนือยอดเขา6ลูกที่อยู่กันเป็นวงกลม And as we speed upward toward it, you look down through this vortex and you see Satnam's statue in that fountain way down there, and then it recedes and vanishes. And all you see now is a brilliant cobalt blue atmosphere everywhere around you, and a single huge floating circular landmass in the center of it. แล้วเราก็เร่งความเร็วขึ้นไปในลำแสงตรงนี้นะคะแล้วดินแดนของสัตว์น้ำน้ำพุต่างๆเนี่ยมันก็ค่อยๆหายไปนะคะแล้วตอนนี้เราก็มาลอยอยู่นะคะรอบๆเราคือเต็มไปด้วยแสงสีฟ้าอ่อนนะคะเราลอยอยู่ดินแดนขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางของดินแดนแห่งนี้ And we're moving up through this vortex, this beautiful cobalt blue atmosphere. Everywhere you see surrounds this floating landmass. There are no moons, no suns, no stars, no planets here. เราอยู่ในลำแสงใน vortex นี้นะคะโดยรอบๆของเราเนี่ยเป็นแสงสีฟ้าอย่างสวยงามซึ่งรอบๆในแสงต่างๆเหล่านี้ไม่มีดวงดาวดวงจันทร์หรือดวงอาทิตย์อยู่เลย
This intensely blue atmosphere, if you look into it closely, you can see the white golden light of the hue behind it, supporting it. ซึ่งแสงที่อยู่รอบๆของเราเป็นแสงเหมือนเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะแต่ถ้าเรามองเห็นเนี่ยดีๆเนี่ยเราจะเห็นเป็นแสงสีขาวทองหรือพลังงานของฮิวคอยซัพพอร์ตแสงสีน้ำเงินนี้อีกทีหนึ่ง We are moving to approach this luminous, much brighter white sandy beach that surrounds this huge continent sized landmass. And we're going to land on our feet and wiggle our toes in that sand. And Satnam is there. Ambassador Trellian is standing just offshore as if he's standing in ocean water, but it isn't water. ตอนนี้นะคะเราทุกคนก็กำลังจะลอยลงไปยังชายหาดที่อยู่รอบๆเหมือนเป็นรอบทวีปที่เป็นวงกลมนี้นะคะโดยซัดน้ำก็อยู่ที่นั่นซึ่งทรายที่นี่จะสว่างกว่ามากเลยนะคะแล้วทอร์เรียนเหมือนยืนอยู่ในน้ำแต่จริงๆแล้วไม่ใช่น้ำนะคะเป็นพลังงาน When you pick up this sand in this perfect physical form you have, it's much brighter, little polished diamonds, and they'll go into your palm and up your side of your head, out the top of your head, and right into the white core of your being. Remember, the physical form you're showing each other and the atma are the same thing. One's a projection. They're both from the white core of the being. ตอนนี้นะคะเราก็คือกรอบทรายที่มีแสงสว่างสวยงามเนี่ยนะคะขึ้นมาด้วยมือของเรานะคะแล้วพลังงานนี้ก็คือส่งผ่านนะคะมายังร่างกายทางพลังงานของเราไปยังแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราอย่าลืมว่าแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเรากับร่างกายทางพลังงานนี้เป็นสิ่งเดียวกันนะคะเป็นอันเดียวกัน The sound here sounds like millions of men and women's voices with perfect vocal cords, singing the hue on multiple levels. It surrounds us. เสียงที่อยู่รอบๆเราตอนนี้นะคะเป็นเหมือนกับเสียงหญิงชายเป็นล้านๆเสียงเลยนะคะส่งเสียงฮิลเนี่ยประสานเสียงเป็นเสียงเดียวกันอย่างไพเราะรอบๆตัวเรา You are now literally floating in energy that comes from many planes above here, from the source itself, the ocean of sound and light. ตอนนี้นะคะเรากำลังลอยอยู่ในพลังงานซึ่งเป็นพลังงานที่ส่งตรงมาจาก Sound and Light นะคะก็คือพลังงานของพระผู้สร้าง We're here to explore the Hue Expansion Ray Academy to some degree. เรามาที่นี่กันเพื่อมาสำรวจดินแดน Hill Expansion Ray Academy Six snow-covered mountain peaks are in a circle around. You look down on it, you can see down in the valley there is a blue-green luminous lake surrounding a white island. ที่ยอดเขา6ลูกที่ล้อมเป็นรูปเป็นวงกลมอยู่นะคะตรงกลางระหว่างเขาจะมีน้ำออกเป็นสีเขียวน้ำเงินนะคะและตรงกลางเกาะจะเป็นเหมือนกับเป็นหินสีขาวอยู่ The Hue Expansion Ray Academy Tower was recently moved to the very center. It now sits over a blue stone pedestal that has a 4-foot in diameter crystal sphere with a blue star in it. It's inside the base of the Hue Expansion Ray Academy Tower. ตอนนี้นะคะตัวอาคาร Hill Expansion Ray Academy น่ะถูกย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะซึ่งก่อนหน้านี้ตรงนี้จะเป็นฐานที่เป็นหินสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินถ้าจำได้นะคะสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนั้นน่ะแล้วก็มีรูปแก้วทรงกลมลอยอยู่ตรงเนี้ยอาคาร Hill มาลอยอยู่นะคะไอ้ตรงฐานตรงเนี้ยก็คือมาเป็นฐานของอาคาร Hill แทน Before this, that tower was located at the base of the western mountain, off center. So the energy coming down into Earth would be reduced enough until it was ready to be moved to the center where it's now located. ก่อนหน้านี้อาคาร Hill เองนะคะอาคาร Hill Expansion Ray Academy อยู่ไปทางแนวเขาฝั่งทางตะวันตกนะคะเพื่อเป็นการลดพลังงานของ Hill ที่จะถูกส่งมายังโลกให้ไม่มีความเข้มข้นเกินไปนะคะแต่ตอนนี้อาคาร Hill ถูกย้ายมาอยู่ตรงกลางดินแดนแห่งนี้แล้วเพราะว่ามันมีความพร้อมเกิดขึ้น Terrellian and all of us are moving up the shaft of this blue glass transparent type tower, 2/3 of the way up to a flattened sphere, like an oval, and in it is another fountain. And we're going to go inside that, surround the fountain, and look down. เรากำลังลงไปในตัวอาคาร Hill Expansion Ray Academy นะคะซึ่งจะมีรูปทรงวงรี7/2/3ของวงรีนะคะในตรงกลางฐานของอาคารนี้ก็คือมีน้ำพุอีกอันหนึ่งเราจะไปกันที่กระถางน้ำพุนี้
You look up and realize that above this fountain, which is this white stone fountain again, there's no statue of Satnam here. This is above his realm. There's a white golden light coming down the shaft that goes all the way up to a minaret point, as far up as you can see. เรามาที่น้ำพุตรงนี้นะคะ แต่ว่าที่นี่เราจะไม่เห็นรูปปั้นของสัตว์น้ำเพราะรูปปั้นของสัตว์น้ำนั่นคืออยู่ดินแดนของสัตว์น้ำนะคะ แล้วแสงที่ลงมาอย่างน้ำพุนี้ถ้าเรามองขึ้นไปอะมันเป็นแสงที่ส่งตรงขึ้นไปนะเป็นแบบเหมือนกับยอดแหลมแล้วหายไปเลยนะคะอยู่สูงไกลมาก When you look out of this dome, this oval dome administration area, you can see 3 white marble seats at 3 levels of concentric circles. And there are master teachers, men and women standing in these 3 circles, observing what we're doing. แล้วรอบๆไอ้ตรงน้ำพุตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นเก้าอี้เหมือนคล้ายๆเป็นม้านั่งอะนะคะเป็น3 วงเป็นล้อมรอบนะคะแล้วก็มีมาสเตอร์นั่งอยู่ที่นั่นเขาคอยสังเกตการณ์ดูพวกเราว่าเราทำอะไรกัน Now all of you are suddenly outside this oval sphere, looking straight down, and you can see the base of this administration tower extending off of this circular white marble stone floor. เราก็ออกมาอยู่นอกอาคาร Hill Expansion Ray Academy นะคะเราก็เห็นฐานของตัวอาคารแล้วก็เป็นทางเดินขยายเป็นทางเดินเป็นทางขยายออกไปทุกทิศ You can see a luminous blue-green water circling it, and then at the base of the mountains on the inside circumference, you see these perfect oval tunnels with white roadways at their base, extending through the base of the mountains in every direction, like the core of a bicycle tire going out in every direction. ในตัวอาคารตรงนี้นะคะเราก็จะมีเป็นภูเขาล้อมรอบ6 ลูกใช่ไหมคะแล้วในตรงใต้ฐานเขาตรงฐานเขามันจะเป็นเหมือนถ้ำอะนะคะแล้วมันก็จะเป็นทางเป็นเขาเรียกเป็นทางหินสีขาวอะนะคะมันเหมือนกับเป็นล้อจักรยานอะเชื่อมโยงกันไปทั้งเกาะ And we move up above the tower, high above the Hugh Expansion Ray Academy, and you look down and realize the tunnels continue on the other side of the base of the mountains, and they go straight white stone roadways go to the beach in every direction, all the way around the entire circumference of the Hugh Expansion Ray Academy. They end at the beach that surrounds it. เราลอยขึ้นไปอยู่เหนืออาคาร Hill Expansion Ray Academy เราจะเห็นทางที่เป็นสีขาวนะคะที่ทะลุออกมาจากภูเขาทั้ง6 ลูกเนี่ยไปยังทุกที่ล้อมรอบเป็นเหมือนล้อจักรยานนะคะแล้วก็ไปสุดตรงชายหาดทุกมุมเลยนะคะ At the base of the western mountain, there are 6, is a white roadway. It goes straight west to the beach. And the first right turn goes into a clearing. There is a tall, 4-sided, golden glowing, quartz crowned pyramid in a clearing. ทางด้านภูเขาทางด้านตะวันตกนะคะที่จะมีทางตรงไปยังชายหาดเลยเนี่ยนะคะไอ้เลี้ยวขวาแรกเนี่ยนะคะเราเรียกว่าจะมีที่มีพีระมิด4 ด้านอยู่นะคะแล้วก็ตรงยอดเป็นควอตซ์ The sound around us is very uplifting. It's pure white golden light and it has a sound like those millions of men and women voices. And we're moving, this whole group of us, going down and taking a right turn on this roadway and walking into this clearing where this big pyramid is. เราได้ยินเสียงเรานะคะเป็นหญิงทั้งชายนะส่งเสียงฮิวกันไปรอบๆเป็นเสียงเหมือนเป็นเสียงกลมๆเสียงเดียวนะคะเราเดินไปยังทางเดินนี้แล้วก็เลี้ยวขวาแรกมายังพีระมิดขนาดใหญ่ This pyramid is surrounded in a square by tall, what look like weeping willow trees with broad spoon-shaped leaves that are glowing. You can see the water in the tree bark glowing. The atmosphere around us is glowing. The pyramid is glowing. The path we're walking on is glowing. We're glowing. There's no moons or suns or stars here. Everything here has its own light. ไอตัวเราจะเห็นเป็นต้นไม้ที่อยู่รอบๆพีระมิดเนี่ยนะคะเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเราจะเห็นมันต้นไม้เราเรียกว่าเป็นต้นที่ลักษณะใบเนี่ยคล้ายๆเป็นช้อนเนี่ยนะคะโดยใบไม้ลำต้นเราจะเห็นเหมือนเป็นน้ำที่อยู่ในต้นไม้คือเป็นพลังงานที่สว่างเป็นฮิวหมดเลยนะคะพีระมิดก็โกลสว่างไสวพวกเราเองก็สว่างไสวต้นไม้ทางเดินทุกอย่างที่นี่สว่างไสวนะคะแต่ไม่มีดวงดาวดวงจันทร์อะไรที่นี่เลย Now I'm walking ahead of Turellian. He's walking behind me. The circle of us parts, and I'm walking up to these blue, circular, split in half, transparent blue glass doors in the side of the 4-sided pyramid. And then they open inside the walls of the pyramid, and a little Asian man steps out to greet us.
สกอตเดินนำพวกเรานะคะโดยมีเทอร์เรียนเดินตามหลังแล้วพวกเราก็ยังอยู่ล้อมเทอร์เรียนอยู่นะคะตรงด้านหนึ่งของพีระมิดอะเป็นประตูสีน้ำเงินเป็นคล้ายๆกระจกสีน้ำเงินนะคะพอเปิดออกก็คือเป็นจากวงกลมก็คือเป็นครึ่งวงกลมนะคะเปิดออกพอเราเข้าไปข้างในมีลักษณะเป็นคนเอเชียคนหนึ่งนะคะดินออกมาต้อนรับเรา It's got like a red maroon Asian robe on with esoteric symbols on it, and a little hat, a little funny little round hat, and he's got a little Fu Manchu type beard, glowing golden eyes. He is ageless appearing. He's about 5'5". He's very short. อ่าลักษณะของ being ที่ออกมาต้อนรับเรานะคะสูงประมาณ5'5"นะคะแล้วก็ใส่หมวกเล็กๆใส่ชุดออกเป็นสีแดงเลือดหมูอะนะคะแล้วก็ใส่หมวกเป็นรูปร่างตลกๆและมีหนวดมีเครายาวๆอะนะคะเป็นถือว่าเป็นคนค่อนข้างตัวเล็กเลย This is Master Light C. นี่คือ Master Light C He works here and is the guardian of this particular pyramid. We're going to go inside it, following him, and then have more experience. Master Light C นะคะก็คือทำงานอยู่ที่นี่แล้วก็เป็นผู้ที่ดูแลที่นี่นะคะแล้วMaster Light C ก็เดินนำพวกเราก็ตามไป So I follow him. Torellian just shrinks down to about 6 foot tall. He can do this. Walks in ahead of us, and every one of us follows until we're inside, standing on a square, luminous, foot-thick gold quartz floor. ก็สกอตเดินนำหน้าพวกเราไปนะคะโดยทอร์เรียนนะเขาย่อส่วนของเขาให้เหลือประมาณ6 ฟุตนะคะแล้วเราก็เดินตามขึ้นไปนะคะไปยังเป็นพื้นฐานเนี่ยฐานที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมประมาณกี่ฟุต1 ฟุตหรือ4 ฟุตเนี่ยนะคะ And don't forget that you are actually a spherical atma hovering above this perfect human form that's walking inside on this floor. อย่าลืมนะคะว่าเราคือแอตมานะคะลอยอยู่เหนือร่างกายที่เป็นร่างกายทางพลังงานกำลังเดินอยู่บนพื้นในนี้นะคะ Inside the center of the floor, Lightsey waves his hand towards the center, and you see this gigantic fir tree that looks like made of silver. It's got silver needles and silver branches, and it's transparent. ในตรงไลท์ซีเดินนำพวกเราไปนะคะตรงกลางของพื้นของห้องในพีระมิดเนี่ยนะคะเป็นต้นคล้ายๆต้นเฟยยักษ์เหมือนต้นสนยักษ์นะคะซึ่งลำต้นหนามใบอะไรต่างๆเป็นออกสีน้ำเงินใสๆนะคะสว่าง There's a single note of a flute playing a constant tone, but it's not really a flute, it's much higher than that, emanating from the trunk of this tree. Every single needle, as each of you approach one of the needles on the lower branches and you look into it, you can see a planet somewhere in the galaxy. You can even see Earth in one of them. เราจะได้ยินเหมือนเป็นเสียงฟลุตนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่ฟลุตนะคะเป็นเสียงที่เพราะเลยนะคะอยู่ส่งผ่านไปยังลำต้นนี้นะคะแล้วในกิ่งแล้วมันจะมีไอ้หนามของกิ่งล่างๆเนี่ยนะคะเรามองลงไปเนี่ยเราก็จะเห็นเหมือนกับดวงดาวดวงหนึ่งในกาแล็กซี You can see millions of planets represented and shown in each single needle that's luminous and transparent. เราจะเห็นว่าดวงดาวแต่ละดวงนะคะก็อยู่ตามหนามแต่ละต้นเนี่ยนะคะมันจะอยู่กันแบบนี้นะคะทั่วไปหมด When you look at the trunk of this tree, Light C is moving right through the branches, passing right through them, and going into the center of this powerful energy that's running up and down the trunk of this transparent tree. เราจะเห็นลำต้นนะคะซึ่งไลท์สีเนี่ยเขาจะพาเราเข้ามาที่กิ่งหนึ่งแล้วก็พาเข้ามายังลำต้นซึ่งในตัวลำต้นมีพลังงานมหึมานะคะไหลผ่าน This is called the tree of life. ต้นนี้เราเรียกว่าต้นไม้แห่งชีวิตหรือ Tree of Life. That trunk carries the hue from a higher dimension, from another tree of life that's much bigger, many dimensions above the Hue Expansion Ray Academy. ต้นไม้ต้นนี้นะคะเป็นต้นไม้ที่มีพลังงานฮิวส่งผ่านนะคะซึ่งพลังงานฮิวเนี่ยก็ส่งผ่านมีอีกต้นหนึ่งที่เหมือนกันแต่ว่าอยู่ในโลกที่สูงกว่านี้นะคะ Then you find yourself in a circle around Torellian, who still appears to be 18 feet tall. I'm there, Perry's there, these Light C's there, Satnam's there. The men and women standing beside of each of you are there. And this white golden light is pouring through us downward and upward, both directions at the same time. It never stops moving. It's passing right through us.
แล้วตอนนี้นะคะสกอตนะคะแล้วทอร์เรียนกลับไปเป็นสูง18ฟุตนะคะแพรรี่ก็อยู่ที่นั่นนะคะพวกเราทุกคนและบีอิงต่างๆทุกคนนะคะที่ยืนประกบเราอยู่ก็หลายสีนะคะเราอยู่กันในลำต้นเนี่ยนะคะมีแสงสีขาวทองเนี่ยไหลผ่านพวกเราตลอดเวลาเลย This is the hue expansion ray, a new consciousness running through omnipresent power itself. It comes from the ocean of sound and light. It comes from a realm where there is a being named Agam Purusha, and it is the being who runs the raw power of creation. It comes all the way down here, comes through us, goes out below here into the Hue Expansion Ray Academy and down into Satnam's fountain, down through the void, down through the planes, all the way back to space, out Ambassador Trellian's thumbs, and through the planet and out amongst the stars. ในที่นี้นะคะก็คือว่าแสงเนี่ยเป็นแสงที่ส่งผ่านออกมาแสงแสงอะไรจิตสำนึกในแสงเรย์ใหม่นะคะที่ส่งตรงมาจากดินแดนที่อยู่สูงขึ้นไปนะคะก็คืออากามพูชาแล้วส่งขึ้นมาจากดินแดนของพระผู้สร้างอีกทีหนึ่งนะคะส่งผ่านพวกเรามายังลำต้นนี้แล้วก็ส่งออกไปยังดินแดนของซัดนามนะคะผ่านดินแดนของความว่างแล้วส่งไปยังมิติต่างๆส่งผ่านมายังนิ้วโป้งของโทมาเลียนที่ยืนอยู่ ที่โลกของเรานะคะแล้วก็ส่งออกไปในอวกาศ This is one of the teaching facilities located to the left and right down each roadway that extends to the beach surrounding the entire 6 snow-covered mountains. ที่นี่เป็นหนึ่งในศูนย์ของการเรียนรู้นะคะศูนย์หนึ่งที่อยู่ทั่วไปกระจายไปเต็มตามพื้นที่ของที่ดินแดนของ Hill Expansion Ray Academy The tree of life is one of the ways we get from the ocean of sound and light, source, prime creator, down into the planes above the void instantly to move around because we originally came, every one of us, from the source, many dimensions above the Hue Expansion Ray Academy. พลังงานฮิลนี่นะคะก็คือส่งผ่านลำต้นของต้นไม้นะคะแล้วก็ไปอย่างที่ดินแดนของซัดนามนะคะแล้วก็ส่งไปทั่วดินแดนของซัดนามเพราะพวกเราทุกคนก็เริ่มต้นก่อนที่มีประสบการณ์ทางกายภาพของโลกข้างล่างเนี่ยก็คือมาจากดินแดนของซัดนาม The atom as we are, and its structure spherical, the physical forms we're showing each other, flawless, perfect, are the prototypes of our being. And it is that physical looking one that is used to produce and hover over a body like the one you have on Earth. อัตตาตัวตนของเราเนี่ยนะคะเราก็มีร่างกายทางพลังงานซึ่งเป็นต้นแบบของร่างกายที่พวกเรามีอยู่ของร่างกายทางโลกของเราในตอนนี้ We move throughout the multidimensional creation on the sound, the first sound, the hue, first half of the word human, connects us into the pure hue from source. And then we travel where we need to go on the light that manifests from that sound so we can see where we're going. เราเดินทางในพลังงานของฮิวนี้นะคะซึ่งอยู่ในทุกที่นะคะซึ่งเราเดินทางไปโดยการmanifest ร่วมกับพลังงานของพระผู้สร้างว่าเราเห็นที่ไหนเราอยากไปที่ไหนเราจินตนาการแล้วเราก็ไปเลยนะคะ In the middle of this trunk where we're surrounding Turelian, we suddenly shoot straight down the trunk, all the way down the central core of the Hue Expansion Ray Academy, down through the white, long mountain range in Satnam's realm. This fountain is in the distance. We go right down through a palatial estate, come out the bottom into the pale blue atmosphere of the void, all the way down through the plains, turning on and awakening your etheric, mental, causal, and astral forms where emotion comes from, down into the physical universe, all the way down until we find ourselves hovering above a mostly water-covered planet. Beautiful. แล้วพลังงานแสงสีขาวทองที่พวกเราอยู่ในลำต้นของต้นไม้เนี่ยคะพวกเราก็คือพลังงานก็ส่งต่อไปยังตรงกลางของ Hill Expansion Ray Academy นะคะส่งผ่านไปยังแนวเขาดินแดนของซัดนามนะคะแล้วก็ผ่านไปยังน้ำพุส่งต่อไปยัง Void นะคะแล้วก็ส่งผ่านไปยังเพลนต่างๆetheric plane mental อะไรต่างๆนะคะส่งต่อกันจนมาถึงที่พวกเรายืนอยู่อีกโลกหนึ่งเป็นโลกที่มีน้ำปกคลุมขนาดใหญ่ They're still circling around Turelian, and there's Master Opellum standing in front of us outside the circle, pointing to this planet. It's a beautiful blue, slightly green ocean, luminous and glowing. There are a couple of islands near the equator.
no polar ice caps. It's 4 times bigger than Earth. And out around it are 3 planets the size of Earth with no polar ice caps, with dome cities on them. ตอนนี้นะคะเรายังยืนอยู่ในวงล้อมของทอร์เรียนนะคะโดยมาสเตอร์โอพารัมออกมานำพวกเรานะคะชี้ให้เห็นดาวดวงนี้นะคะซึ่งมีเกาะเล็กๆอยู่ตรงเส้นศูนย์สูตรอยู่ประมาณ2-3เกาะนะคะแล้วเราเห็นดวงดาวเหมือนกับดวงจันทร์ของดาวดวงนี้3ดวงเหมือนกับดาวโลกของเรานะคะมีทะเลมีภูเขาอะไรอยู่นะคะแล้วก็ไม่มีขั้วน้ำแข็งนะดาวนี้ Then we find ourselves flying across the top of this ocean. It's glowing a foot above the waves. They are calm. We're approaching a long island, and it's got golden glowing sand. And there are clearings in these jungle trees with these huge clear domes covering 3 pyramids like the one we left. But this is in the physical universe. They're in triangular formation, and we're approaching this beach. เรากำลังลงมานะคะยังดาวโลกดวงนี้นะคะซึ่งเป็นชายหาดสีทองนะคะแล้วเราเห็นเป็นโดมเนี่ยนะคะคลุมรอบๆพีระมิดไม่แน่ใจว่าเป็น3 อันหรือเปล่า When you look up into space out in this daytime, you can see 3 suns in the sky. Big blue one, slightly smaller yellow one, and looks like a little red dwarf. ที่ดาวดวงนี้นะคะเราจะเห็นดวงอาทิตย์มี3 ดวงดวงใหญ่สีน้ำเงินดวงเล็กกว่าสีเหลืองนะคะและอีกดวงหนึ่งสีแดงดวงเล็กสุดสีแดง It's a trinary sun system. Most of the planets that circle suns in our galaxy are trinary or binary, meaning there's 3 or 2 suns, not just one. ดาวดวงนี้มีระบบดวงอาทิตย์3 ดวงนะคะซึ่งในกาแล็กซีของเราส่วนใหญ่แล้วระบบดวงอาทิตย์จะเป็น2หรือ3 ดวงนะคะ Master Opelum is standing with his pale blue body in the sand. He reaches down and picks up some of these particles, and they look like little crystal and gold particles. They're transparent. And we all do the same thing. It goes into our hand, up the top of our head, into the white core of our being, and we pick up a little wisdom of one of the most ancient races, the Oceanians. They have the highest crystalline-based science. They understand genetics. They understand longevity. They understand things people can't even dream of on Earth. และมัสเตอร์โอพารัมนะคะก็ใช้มือกอบทรายสีทองที่มีเม็ดสว่างไสวแล้วพวกเราก็ทำตามเนี่ยนะคะซึ่งเราก็ซึมซับเหมือนกับพลังงานของความรู้ของชาวดาวโอเชียนานะคะพวกเขาเข้าใจถึงการมีชีวิตยืนยาวเขาก็เข้าใจเรื่องของจีเนติกนะคะซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์ที่คนบนโลกฝันอยากจะมีนะคะ At the end are Drents. They're hovering up to east to his right and left upper shoulders of Master Opelum, looking at us. And they're pointing down in the water. You look down in the ocean and you can see right through it, like you have special vision. And you can see domed cities like the ones in the jungle clearing on the island, placed around the planet with connective tunnels that transport cars move through. แล้วไอ้ท่าเด่นนะคะก็คือลอยอยู่บนไหล่ซ้ายและไหล่ขวาของมาสเตอร์โอเวอรัมนะคะแล้วก็ชี้ให้เราเหมือนลองให้มองลงไปในใต้มหาสมุทรนะคะแล้วข้างล่างนะเราก็จะเห็นเหมือนเป็นโดมซิตี้อยู่นะคะที่เป็นโดมซิตี้อยู่ขึ้นต่อมาจากเราเรียกว่าเป็นท่อเหมือนเป็นทางของซับเวย์ของดาวดวงนี้นะคะ This planet Oceania, it's located on the other side of the Milky Way galaxy away from Earth, and it exists in the third higher parallel dimension of the physical universe, still in the physical universe. ที่นี่นะคะเป็นดาวโลกทางกายภาพนะคะเป็นดาวของโอเชียนาซึ่งอยู่ที่คู่ขนานที่3นะคะอีกฝั่งหนึ่งของกาแล็กซีของเรา Opelum snaps his fingers and we find ourselves in space around Trillian, looking at planet Earth with the polar ice caps and the barren moon. แล้วมาโซพาลัมก็ดีดนิ้วนะคะแล้วทันทีนั้นพวกเราก็มายืนล้อมรอบทอร์เรียนนะคะอยู่ล้อมรอบที่เราเห็นดวงจันทร์ของเราที่ไม่หมุนรอบตัวเองนะคะและเห็นโลกของเรา And then suddenly, it's like a heat wave in the desert moves over our vision, and we see that there is a different Earth in the same place. It doesn't have polar ice caps. แล้วเราก็จะเห็นเหมือนเป็นคลื่นความร้อนนะคะจากโลกที่เราเห็นโลกของเราตอนเนี้ยก็กลายเป็นอีกโลกหนึ่งนะคะ Remember at the beginning of the journey, it was said that we would come back here at the end of the journey. ดาวโลกดวงนี้นะคะไม่มีขั้วน้ำแข็งจำได้ไหมคะตอนที่เราก่อนจะออกเดินที่เราบอกว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาที่ดาวดวงนี้ก่อน This planet has no polar ice caps, but it looks just like Earth.
There's a big continent over the center of it from the left to the right hemisphere, and there's another smaller one, 2/3 its size, on the other side. And we're Atmos. We can see right through the planet. ดาวดวงนี้นะคะก็คือเป็นดาวที่ไม่มีขั้วน้ำแข็งแล้วเราเห็นทวีปขนาดใหญ่จากมุมซ้ายไปจุดขวาเลยนะคะส่วนอีกทวีปหนึงอยู่ฝั่งตรงข้ามขนาดเล็กกว่า2/3นะคะ This Earth is in the third higher parallel dimension of the physical universe, on the same level that Oceania is on the other side of the galaxy. ดาวโลกดวงนี้นะคะเป็นดาวโลกคู่ขนานที่3ก็เป็นดาวโลกที่อยู่กับคู่ขนานที่3เหมือนกับดาวโอเชียนาที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของกาแล็กซี The sun is in the distance. The golden white light of the hue surrounds us everywhere. The sound of that humming thunder is all there. เราจะเห็นดวงอาทิตย์อยู่ไกลๆนะคะแล้วเราก็ได้เห็นแสงสีขาวทองอยู่ล้อมรอบพวกเรานะคะแล้วก็เสียงฟ้าร้องที่เป็นเสียงของโลกทางกายภาพก็ยังมีอยู่ที่นี่ That is Lemuria or Mu. The ที่ big นี่คือทวีปใหญ่นี่คือเลอมูเรียหรือมู on the continent on the other side, 2/3 as big, is called Atla. People have known it as Atlantis, but this is an Earth that never had polar flips like the one did where we live today. ตรงข้ามกับมูนะคะเราเรียกว่าแอตลาสหรือแอตแลนติสที่คนบนโลกรู้จักกันแต่ดาวที่นี่ไม่ใช่เลอมูเรียหรือแอตแลนติสที่ล่มสลายที่พวกคนบนโลกเข้าใจกัน There have never been golden ages to iron ages for this Earth. That is true for the one you come from, but even that has been permanently stopped on the planet where you grew up, on the Earth you know. ที่ดาวดวงนี้นะคะเราเรียกว่าไม่มียุคทองหรือยุคหินนะคะเหมือนกับบนโลกของเรานะคะมันคนละดาวกัน You look down on near the South Pole, right straight down from the equator. The continent curves down and then back up, and just about a third of the way of the South Pole is an upward curved, half moon shaped, glowing green, emerald glowing beach. เรามองไปตรงแถวทางใต้นะคะทางขั้วใต้มันจะเป็นทวีปเนี่ยพอเป็นสุดแล้วมันจะขอบเป็นโค้งเหมือนเป็นพระจันทร์ครึ่งวงกลมเนี่ยนะคะพวกนั้นก็คือเห็นเป็นทรายสีเขียวมรกต And we're moving down through the atmosphere of the Earth, down to that beach, and then we find ourselves standing in this big half moon shaped bay beach with blue green luminous water behind us, and Torellian standing up to his knees in the water, smiling with his two thumbs up and this brighter hue still surrounding his hands. เราลอยลงมาเหนือบรรยากาศของดาวดวงนี้นะคะมายืนอยู่บนทรายที่เป็นรูปพระจันทร์ครึ่งวงกลมเนี่ยนะคะโดยทอร์เรียนยังยืนอยู่ในน้ำแล้วก็ยังมีแสงสีขาวทองอยู่ล้อมรอบที่นิ้วโป้งทั้งสอง You're wiggling your toes in this sand, which is glowing green like an emerald. A foot above the sand, you reach down and pick up this sand, and it's like polished emeralds, and they go into the palm of your hand, up the top of your head, into the white curve of your being as the Atma, and out to that green layer, and starts turning on a lot of these teardrops, higher faculties of knowing and confidence. เราเท้าของเรายืนจมอยู่ในทรายเขี่ยทรายสีเขียวมรกตอยู่นะคะแล้วเราก็ใช้มือของเรากอบทรายขึ้นมาแล้วพลังงานนี้ก็ส่งจากมือของเรามายังศีรษะทางพลังร่างกายทางพลังงาน แล้วก็ไปยังแอตมานะคะคอยเอเนจีแล้วก็ส่งไปยังแถบสีเขียวหยดน้ำในแถบสีเขียวหลายๆหยดตอนนี้ก็คือว่ามันเปิดขึ้นมานะคะของการจดจำได้ของการรู้เปิดขึ้นมาหลาย And we hover above the trees here, these jungle trees. They're luminous. The water in the trees here glows. The water in the ocean glows. The waterfalls glow because it's charged with the hue, unlike Earth, which is oceans are depleted. แล้วเราก็เห็นต้นไม้ที่อยู่หลังแนวชายหาดเนี่ยนะคะน้ำในต้นไม้เนี่ยก็มีสว่างออกมาต้นไม้เองก็มีแสงในตัวเองน้ำมหาสมุทรก็มีแสงในตัวเองนะคะซึ่งต่างจากน้ำบนโลกของเราที่พลังงานมันหายไป You can see in the distance a single snow-crowned mountain to the right, at the other end of the jungle, 4 or 5 miles away, and a domed city at its base to the west, 3 golden pyramids inside. You can see this. เรามองไปไกลๆนะคะไอแนวป่าเนี่ยมันอยู่ล้อมรอบทวีปนี้ใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นภูเขา1ลูกที่มีหิมะอยู่นะคะแล้วข้างใต้เขาลงมาหน้าแนวป่านะก็จะมีโดมนะคะแล้วก็มีพีระมิดอยู่3 อัน
2/3 of the way up towards the summit on the western slope is a cavern opening. There's a blue-green luminous waterfall pouring out of it, falling down thousands of feet down a sheer cliff face and disappearing into a blue-green luminous forest that surrounds the backside of this dome city. ไอ้ภูเขาลูกนี้นะคะขึ้นไปประมาณเศษ2/3นะคะมันเป็นเหมือนถ้ำเปิดอยู่ในนั้นนะแล้วมันก็มีน้ำน่ะเป็นน้ำตกอะไหลมาเป็นสีน้ำเงินเขียวนะคะเป็นหล่นตกลงมาเป็นพันฟุตเลยนะคะแล้วก็ไหลเป็นลำธารไหลผ่านต้นไม้ที่อยู่เป็นแนวป่าที่อยู่หลังโดมซิตีนี้นะคะ Master Opelum is hovering out in front of us, pointing to this city. Satnam is pointing to it. Ambassador Trellian standing behind them, 18 feet tall, pointing to it. And then you realize that they all work there. Master Opelum ซัดนามนะคะชี้ไปที่โดมซิตี้ตรงนี้นะคะแล้วทอร์เรียนซึ่งสูง18ฟุตเนี่ยก็ชี้ไปที่นี่พวกเขากำลังบอกว่าพวกเขาทำงานอยู่ที่นี่ When you look up to the waterfall, above it is an oval tunnel with semi-spheric, little half-sphere pods, lights going down the ceiling, and one of these ships from one of these blue disc-shaped pads, a landing pad, on the outside of the dome city, lifts up glowing with blue and gravitic light, flies up to above the waterfall, and enters that tunnel and disappears down inside it. ที่ภูเขานี้นะคะด้านบนภูเขาจะเป็นเหมือนถ้ำที่เป็นรูปครึ่งวงกลมอยู่นะคะทีนี้เรากลับมาที่ตัวโดมซิตี้แล้วมันจะมีฐานที่จอดยานเป็นรูปวงกลมอยู่นะคะเราก็จะเห็นยานลอยขึ้นโดยมีรูปทรงกลม3อันอยู่ใต้ฐานยานนะบินขึ้นมาแล้วก็มีแสงอยู่รอบๆยานนะคะกำลังจะเข้าไปในถ้ำที่อยู่เหนือน้ำตก You are here visiting an Earth as it exists in the third higher parallel dimension of the physical universe. That tunnel leads down to this physical universe, the Earth you know, and comes out in a hollowed out interior of Mount Shasta in Northern California. There is a Galactic Alliance base built inside the mountain in 1908. ตอนนี้นะคะเรามาเที่ยวที่โลกคู่ขนานที่3นะคะซึ่งภูเขาที่เราเห็นที่มีน้ำตกอยู่พอลงมาตามทางภูเขานี้นะคะมันจะเป็นเชื่อมต่อกลับมายังโลกทางกายภาพโลกปัจจุบันของเราเนี่ยนะคะซึ่งตรงนั้นเป็นฐานที่กาแล็กติกไปสร้างไว้ตั้งแต่ปี1908 The next instant, we're all hovering around Turellian again, out in space, looking at the Earth you're familiar with polar ice caps, blue oceans and landmass, and a barren moon that has no atmosphere, that does not turn on its axis as it orbits the planet. The white golden light of the hue is still around us. The sun is in the distance. Billions of stars, blue and yellow and red, are out there. They're mostly binary or trinary star systems. And then you realize you're looking at the Earth you're familiar with. The next instant, you're all hovering above your head where you live, and there's a being beside you to each side, a man and a woman. You all have physical forms that are made of pure energy that look to be about 36 and are perfect. And then you look down at the form that you have in the trance state back on Earth. There's a white golden light coming down through you, through the atmos, through the physical form that isn't physical that you're showing each other, down through the body, out through the electromagnetic field, what people call the aura, and it goes through you for your benefit and continues out into the Earth world, out into space, goes clear to the center of the galaxy, and up the white golden shaft to return to source. ตอนนี้นะคะเราก็ลอยกลับมาอยู่เหนือโลกของเราปัจจุบันของเราแล้วนะคะเห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองนะคะโดยที่เราเห็นแสงรอบๆดวงอาทิตย์ของเรา1ดวงซึ่งเรามองไปไกลๆเราก็จะเห็นดวงดาวอื่นที่มีระบบดวงอาทิตย์2หรือ3ดวงนะคะแล้วเราก็เห็นตัวเองเนี่ยตอนนี้ก็คือลอยกลับมาอยู่เหนือที่เพดานห้องโดยมีร่างกายทางพลังงานและคู่ทั้ง2คนยังยืนขนานพวกเราอยู่นะคะเรามองกลับมายังร่างกายของเราที่นั่งอยู่ที่บ้านของเรา เห็นแสงสีขาวทองส่องผ่านตัวตนที่แท้จริงของเราผ่านมายังร่างกายทางพลังงานและส่งผ่านร่างกายทางโลกของเราที่ส่งผ่านไปยังที่เราเรียกว่าออรานะคะแล้วพลังงานนี้ก็ส่งออกไปอย่างในนอกโลกของเราในอวกาศส่งกลับไปที่แกนกลางของกาแล็กซีแล้วก็ส่งกลับขึ้นไปยังพระผู้สร้างแล้วพลังงานนี้ก็คือไม่เคยหยุดไหลไม่เคยหยุดเชื่อมต่อ This is why these guided group journeys are so important.
นี่คือเหตุผลว่าทำไมการไกด์การนำพาออก journey แบบนี้จะเป็นเรื่องสำคัญ Because whether you're very conscious of it yet or not, you are bringing back with you the awareness of the Atma that came from the higher worlds. You're bringing it back to your life on earth, and it changes everything. ตอนนี้นะคะไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้ตัวก็ตามนะคะแต่เราเป็นการนำจิตสำนึกนะคะของเราที่รู้จากแอตมานะคะมายังเรามายังโลกนี้ Here is what you need to know. สิ่งหนึ่งที่เราควรจะรู้ When you know how to see and experience the realms beyond the void, when your body ceases to work and you leave it, not only will there be no fear, but you will go clear above the void, and then your life changes forever in infinitely wondrous ways. สิ่งหนึ่งที่เราควรจะรู้นะคะถ้าเกิดว่าเรามีความสามารถในการเห็นและทำให้เราไปสามารถเดินทางไปยังดินแดนที่เหนือ void ขึ้นไปเมื่อไหร่ที่เราทิ้งร่างกายนี้นะคะเราสามารถที่จะไปที่นั่นและตัวตนที่แท้จริงของเราก็คือจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล Your IQ, your intelligence goes way up. Your ability to understand these, embrace a bigger God, to embrace the life in the whole multidimensional creation, begins to be recovered. ตอนนี้นะคะ IQ ของเราก็จะมีการเพิ่มขึ้นเราจะเข้าใจเลยนะคะเราสามารถจะน้อมรับหรือว่ารับรู้พลังงานของพระผู้สร้างหรือการดำรงต่างๆได้ดีขึ้นมาก Once you have shown your courage to cross paths with the hue, the pure hue, it's not reversible. It's one way. We begin to do what we were always meant to be, co-creators, custodians and caretakers of planets and worlds and bodies, but aware of what we are that isn't a planet, a world, a body. เมื่อเราได้เชื่อมต่อกับพลังงานของพระผู้สร้างนะคะเราก็จะกลายกลับไปเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราที่ควรจะเป็นนะคะว่าเรามีหน้าที่ในการดูแลและปกป้องดาวของเราและร่วมในการสร้างสรรค์และรู้ว่าโลกและดวงดาวของเรานี้ไม่เคยเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา Because of our awakened kind nature, which has always been this way, we naturally want to create things that are of uplifting benefit to all life, including ourselves. เมื่อเราตื่นรู้ขึ้นมาแล้วรู้หน้าที่ของเรานะคะเราก็จะกลับไปร่วมสร้างเพื่อประโยชน์ของตัวเราเองและเพื่อประโยชน์ของทุกคน Without fear, this is our true nature. โดยไม่มีความกลัวนะคะนี่คือตัวตนที่แท้จริงของเรา We are meant to be conscious, trustworthy co creators with the source behind all life. Of course, we are. เราคือผู้ที่ตื่นรู้ที่ร่วมสร้างกับพระผู้สร้างอย่างมีจิตสำนึกรู้ตลอดเวลานั่นคือตัวเรา This is never in the future. สิ่งนี้ไม่ใช่จะเกิดขึ้นในอนาคต You start to become a conscious co creator with source on this journey and journeys like it. It begins now. การร่วมสร้างกับพระผู้สร้างโดยมีจิตสำนึกรู้เริ่มต้นในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้แล้ว It becomes as natural as breathing. มันเป็นธรรมชาติเหมือนกับการที่เราหายใจ I would recommend, and so do all the beings that went on this journey that are teachers, that you ask every night, do a little hue for 10 minutes, maybe less, and call upon some of the names of people you were introduced to on this journey. Ask them to help you further every night, because every night, every one of us leaves our body. คำแนะนำจากสกอตและเปอิงทุกคนนะคะขอให้ทุกคนในตอนกลางคืนนะคะอาจจะส่งคิวประมาณ10นาทีหรือน้อยกว่านี้นะคะขอให้เปอิงที่ออกเจอร์นี่กับเราในคืนเนี้ยให้มาช่วยพวกเราทุกๆคืนนะคะให้เราได้มีประสบการณ์มากขึ้น These guided journeys begin to awaken in us the ability to know this for ourselves. การไกด์พาออกเจอร์นี่ในครั้งนี้นะคะมันก็คือเริ่มปลุกตัวเราขึ้นมา When you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ And we're back from this journey. What takes place in the next few days and weeks is something you have to experience for yourselves. สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไป2-3วันหรือเป็นอาทิตย์เนี่ยนะคะเราก็จะมีประสบการณ์เรียนรู้ของเราเองได้รู้เองค่ะ
Try to remind yourself every day when you think about the hue that you once knew all this stuff very well a long time ago. ให้เตือนตัวเองเลยนะคะว่าสิ่งต่างๆที่เราไปทำกันมาไปออกเจอร์นีกันมาเป็นสิ่งที่เราเคยรู้มาแล้วเมื่อนานมาแล้วนะคะ You begin to become grounded in the worlds beyond the void, above it. เราจะเริ่มเขาเรียกว่าไปกล่าวตัวเราเองนะคะที่อยู่ดินแดนที่อยู่เหนือความว่างขึ้นไป This is where freedom of being reigns. นั่นคือเป็นที่ที่การเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราน่ะมันเกิดขึ้นนะคะ Our natural home as spherical beings was never on Earth as a body or an animal or a plant or a tree or a moon or a sun or any of that. บ้านที่แท้จริงของเรานะคะก็คือไม่ใช่เป็นบ้านที่เป็นดวงดาวเป็นบ้านที่มีดวงจันทร์ดวงอาทิตย์อยู่นะคะแต่เป็นบ้านที่อยู่ที่ข้างบนนะคะ People on Earth are like gods clothed in rags. คือคนบนโลกอาจจะเข้าใจว่าเราเป็นเหมือนเสื้อผ้าที่แขวนเอาไว้อะไรประมาณนั้น Because their consciousness is so shut off from what they once knew. เพราะว่าไอ้เรื่องของจิตรู้ของเรามันถูกปิดจากสิ่งที่เราเคยรู้มา We are this thing. เราคือแอตมานะคะที่สกอตชี้ให้ดูอยู่ The more you're aware of it, the freer you are. ยิ่งเรารู้เข้าใจมากขึ้นเท่าไหร่เรายิ่งเป็นอิสระมากขึ้นเท่านั้น The more you're aware of it, the free you are from fear. ยิ่งเรารู้เข้าใจตรงนี้มากเท่าไหร่นะคะเราก็ยิ่งห่างจากความกลัวมากเท่านั้น And the more you begin to recall and remember. แล้วเราก็จะเริ่มจำอะไรได้มากขึ้นนะคะ Now I'll bring this recording to a stop.